Ya bä bɛ raar kɛ plan ti kɔn ca lat tin lat kɛ kɛ kumɛ wurɛ mi cɔal kɛ Riek Gai kä Akobo. Bä nɛ kɔn bä kɛ lat tɛ̈ni tin kɔn ca lat kɛn ma ni duɔl kiɛn kɔn lat kɛ kɛn piny. Tɛkɛ duɔl ca duɔl go̱rä bä lat ca tin kɔn te kä tiɛ go̱o̱l kɛn nɛy ti kɔn te dhɔr mi cɔal kɛ Dɛn Jɔk. Plan ti kɔn ca rial kä gatdun kɛ kui̱dun bä ruac thi̱n. Wanɛ mɛ bɛ bärɛ ben nyɔk kɛ mi ruac jɛ bä kɛ kui̱ contribution ni dan ruac kɛ kɔn te kɔn luäk thi̱n tɛkɛ te tɔt go̱rä bä lar yɛ kɛ pek lat nan te kɔn thi̱n kɔn naath. An bä ben bä tɛkɛ ti gɔw ti ca lat nyimaar kɛl. Kä ci lɔcdä tɛth bä kɛ jɛn cɛ jɔɔy kä live. Nyam kɛl mi politician mi te jɔw bä. So tɛt tɔt go̱rä bä kulɛ bä ri̱t kä tin kɔn cɛ lat thi̱n. Ti ti kɛ kɛn kɔn no̱o̱ŋ a raar ba tuɔk kɛ tɛ̈ni yɛn ɛ tɛt rɔ ci ben ɔ ŋuan yɛn luaŋä kɔ bia cia kɛ nɛ kɔn. Ba tuɔk kɛ tɛ̈ni tin kɔn ca lat yɛn ɛ kɔn te piny dhɔr mi cɔal kɛ Dɛn Jɔk kɛn dhɔr mi cɔal kɛ Akobo tiɛ go̱o̱l liɛŋɛ nɛmɛ. Ci wur mi cɔal kɛ Riek Gai cɛ duɔl kɛ nɛ kɛ tin kɔn ba lat ba lat ɛ kɛn. Gaat Jinub Sudan kɔn ca no̱o̱ŋ kä Akobo ca lät kiɛn ca kɛ da̱a̱k. An mɛ lar yɛ mɛ jɛn min tëk ni jɛn. Banɛ ruac rɛy tɛ̈ni ti kɔn lat kä yɛ yɛn gaat kɔn cɔal kɛ gaat lɔkä. Cikɛ duɔl pan. According to the report in cä jiɛ kä nɛy ti kɔn cɛ ba̱ny wi̱i̱ kɛ gat Nyalɛw. Nɛy ti kɔn te kɛɛl kɛ gat Nyalɛw. Duɔl ɛ ca duɔl ɛ kɛn ɛ pan a jɛ ciɛ pan, sorry. Duɔl ɛ ca duɔl ɛ kɛn ci Riek Gai ɛ lar ɛ ɣöö kɔn canɛ tekɛ duer. Kä min ci kɔn moc kɛ duer ɛ ɣöö canɛ lia̱a̱ nööŋ ɛ jɔc kɛ ɣöö kɔn mëëdan kɛn ɛ ti cual ɛ lɔw ti ci ko̱r yɛn ciek kɛ ko̱r ji̱ käny. Nɛy tëë kɔn tëë tuɔɔk kɛ ko̱r kɛ ro̱l mi cɔal kɛ ro̱l ji̱ käny, ciɛ dhɔl lat Jɔ̱ɔ̱r State. Kɛ ca bɛ tëë kɔn tëë gak kɛ kumɛ. But mɛ tɔ kɔn thi̱n ɛn täämɛ ciɛ mɛ nyieny kɛ kɔn ɛ ɣa̱c ɣöö mi ci rɔɔdɛ declare ɣöö nyieny kɛ ɣa̱c ɣöö. Kä cieŋ ɛ pan ɛ canɛ ben. Mɛ ci nɛy tëë kɔn ɛ ci wä kɛɛl kɛ ɣa̱c ɣöö tëë la gaat lɔɔkä. Mɛ cikɛ wä ko̱o̱r ca kɔn juɔc ɛ kɛn gua̱thni tëë kɔn tëë barakdan thi̱n gua̱thni rɛy lɔɔkä kɛɛliw. Lunyɛ wä lunyɛ kɔn jɔw canɛ ko̱o̱r canɛ bɛ tɛɛr ɛ jiäk. Canɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n nyuɔ̱th ɣöö kɔn canɛ tekɛ duer kä ɣöö nɔŋä. Cɛ wee ko̱r ɛ bi te thi̱n ɛ tämɛ cɛ bi lɛ la ko̱r mi ciek kɛ ko̱r ɛ wal jɔm. Cɛ wee Lɔw tekɛ kɛ tɛ̈r kɛ nɛy ti ŋuan. Liɛŋɛ ŋä gɔaa. Lɔw tekɛ kɛ tɛ̈r kɛ nɛy ti ŋuan. Lɔw tekɛ kɛ tɛ̈r kɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl ɛ Mɔrleni. Ti la ji̱ thiek kädiɛn. Cɛ wee Lɔw tekɛ kɛ tɛ̈r kɛ ji̱ thiek kädiɛn i̱ ciɛ manikiɛn i̱ ji̱ käny. Nɛy ti̱ti̱ kɛ kɛ nɛy ti kɔn ɛ banɛ used. Leave alone nɛy ti̱ti̱ ti cɔal kɛ Anyuak ti. Anyuak cikɛ nɛy ti ba ko̱r ba nhɔk kɛn kɛ Lɔw ɛn tämɛ ko̱ kɛn. Tëëkɛ ni wän thilɛ kɛ mi röm kɛ ŋa̱ckɛ min te lɔcdiɛn. Kɛ ɣöö te kɔn kɛ plan kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ Anyuak ga̱ŋä nɛy ti kɔn ɛ banɛ use kɛ ji̱ thiekä. Cia rɔ kulɛ thiec kɛn gaat tin kɔn cɔal kɛ gaat Nuäär kɛ duɔl mɛ ca wä duɔl gaat Nuäär kärɔɔdiɛn la. Ca rɔ kulɛ thiec ca wee kä kɔn banɛ ji̱ käny wä kuuthni di kɛ Lɔw. Kä mëëdan ɛ nyin kɛn ɛ kɔn di la tɛr kɛ kɛn kɛ nyin caap. Ca tɛr i̱ kam kumɛ ni da̱a̱r rɛw. Banɛ kɛ luäŋ kɛ kuuthni di käny caap diaal jäl kɛ kɛɛl ɛ täämɛ. Kɛ caap Nathɛr kɛ caap Lɔɔkä jäl kɛ kɛɛl kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn lo̱kɛ ni kumɛ te kɔn thi̱n. Banɛ kɛ luäŋ kɛ kuuthni di kuoth cɛ nɔmɔ wa ca thiec ram kɛɛl. Cɛ wee banɛ kɛ luäŋ kɛ kuuthni kɛ dho̱rkiɛn. Cɛ wee banɛ kɛ luäŋ kɛ kuuthni kɛ dho̱rkiɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ cieŋ kui̱ gat mi kän kɛ luny ram mi kän luny dhɔrɛ. Kä tɛkɛ luaam mi a dhɔrɛ ba jiɔk ɔ jiɛyɛ. Ca kulɛ thiec kä ji̱n biɛ kur wä luäŋ i̱di. Cɛ wee bɛ ruac kɛ dɔɔl a rut. Cɛ ŋa ŋä gɔaa cɛ wee bɛ ruac kɛ dɔɔl a rut. Nɔmɔ ba la̱t ɛ kɛn kɛn ɛ dɔɔl a ciɛ la̱tdun. But ŋa̱thä ni jɛ wee jɛn pa̱nykiɛn kä Lɔw ti kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ ɣä. Ciɛ kɛn ɛ ti kɔn ɛ ca rɔ bar wi̱i̱ ko̱. Ba kä juɔc i̱ ji̱ käny. Ala ɣöö ɛ kuɔth ɛ kuɔth kɛ Nuääri. Min kualɛ go̱r ɣöö bä ruac thi̱n ɛ täämɛ kɛ jɛ kä go̱r jɛ bia tekɛ li̱eŋ thi̱n yɛ Nuääri kɛ ɣöö capä nan kualɛ dɛ kɛn ɛ täämɛ gaat kɔn tin kɔn ɛ ca kɔn fail ɛ kɛn kä kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ca lɛ go̱r jɛ ɛ täämɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ɛ ba kɔn nä ɛ wur jäŋä. Cikɛ ku lo̱k kɛ ɣöö ca ŋa̱c ɛ ɣöö näk ɛn a nakä ni kɔn ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛ tekɛ li̱eŋ. Cɛ tekɛ ŋäc gua̱thni diaal ti kɔn ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn duundiɛn ciɛ kumɛ tɛm mi cuɔl kɛ ni jɛ. Kä nɔmɔ cɛ kɛ moc kɛ buar cikɛ ruac kɛ kumɛdiɛn. Ka mi ka̱n kɛn ŋuɔ̱t dee kumɛdiɛn liŋ kumɛdiɛn kɛ. Ci kɛn ɛ ku lar ca wee bikɛ ruac kɛn ɛ dɔla. Bi dɔla duɔ̱p nan ba wä jiön ɛ gaat cieŋ kuek ti tekɛ dho̱r kɛn ca naŋ ɛ Lɔw bɛ wä jiɛ. Ɣän bä luɔt nan ba tɛr ɛ ko̱r ni ci ri ba jiɛ. A jɛn tekɛ go̱w män ɛ di̱t ɛ pan ɛ cia nɛn. Go̱w män ɛ di̱t ɛ pan ɛ cia nɛn mëë bee kä Akobo. Kɛ nɛy ti diaal ɛ tɔ̱ kɛ nɛy tëë kɔn dee ca wä no̱o̱ŋ ɛ nɛy tëë cɛ jäk kä dhɔr mi cɔal kɛ Dɛny Jɔk kɛnɛ nɛy tëë kɔn ɛ te kä ŋa̱t kä. Reason ɛ dan ɛ kuɛl ɛ nɛn ɛ kɛ kɛ nɛy tëë pan tëë bee kɛɛl kɛ jɛ kɛ ji̱ Akobo West. Ɛn tämɛ jɛ a ruac kɛ jɛ Akobo West plus gaat Akobo West tin kɔn jäl kɛɛl kɛ jɛ jiök kɛ kɛ luɔc ɛ Lɔw. Luɔc kä rɛy Lɔw kä mi ca waŋ thilɛ tëë ti cɛ la̱t. Ɛn ca lar ɛ nyam kɛɛl rɛy nyiee tin kɔn ci ruac lar ɛ wä bä kulɛ ruac kɛ riet kɛn walɛ ca lar ɛ nyimar Elizabeth Nyadak. Thilɛ dhɔr mi ca lat ɛ kɛn dhɔr ɛ kɔn ɛ ca däk kɛn wal jɔm ka̱n kä lat ɛ kɛn. Kuɔc jɛ lɛ go̱r ɛ ɣöö ba nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Akobo. Tin te wi̱i̱ Kiɛɛr ba kä lo̱c ji̱ ɛ lo̱n ɛ nɛy tin kɔn ca rial kä ciek kɛ Mɔrleni. Tin bi lo̱c nyieny kɛ kɛ kɛnɛ nɛy tin kɔn. Ti te dhɔr mi cɔal kɛ kɛnɛ ji̱ käny tin jɛn ba bi wä ruac kä kɛnɛ dɔl a rut. Nɔmɔ ca mi ca la̱th piny Riɛk Ga̱a̱y kä go̱o̱rɛ jɛ bia tekɛ ŋäc thi̱n ɣöö nɔmɔ plan mi ku rɔɔdɛ jäl. Mi ni ɣöö ala ji̱ käny ti kɔn te kui̱ dɔl a rut. Bikɛ ben ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba rɔ ba mat Lɔw ti kɔn te kui̱ wurɛ mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱y. Bikɛ ben nyieny kɛ Lɔw ti kɔn te wanɛ mɔ. Ɛ plan mi lätdɛ nɔmɔ ci ŋu jiɛn ɛnɔ ci tɛr mi cɔal kɛ nyieny ni kɔn kɛ ja̱ŋ cɛ jiɛn. Ca kɔn bɛ kuɔth kä rɔɔdan ala ɣöö luɔ̱c kɛ te bo̱o̱t lo̱cni kɔn te kɔn luɔ̱c kɛ kɛ nhial ɛ gaat kɔn kɛ go̱r kɛ ɣöö ba wee ciɛ wur jäŋ ala ɣöö kɛn kum kɛn duer wur jäŋ kɛ leadership diɛn tekɛ thi̱n. Kum kɛn duer jäŋ. Go̱r kɛ jɛ ba lar kɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛ rɔɔdiɛn. Ɔn jɛ nɛ ɛn tämɛ rɛy Lɔɔkä raar. Min ca lar kɛn kɛn gal ko̱r gal luac jɛ nɛn. Ca gal Lɔɔkä ti nyin ti tin kɔn in ci wä kä kɛ. Ka ŋi̱eec kɛ nɛ dhɔr mi cɔal kɛ wa̱a̱t. Min go̱r kɛn jɛ wä ba ŋi̱eec ŋäc kɛn wä mi wä pɛn pay dhieec. Ɛ bëëkɛ. Kɛn pa̱nykiɛn ca gaat juri diaal kɔn ti rɛy Lɔɔkä ca kɛ jiök kɛn bia jiɛn. Bi dɔɔni gaat Lɔɔkä kä wa̱a̱t. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛn wa̱a̱t ɛ la barak ɛ te kä wa̱a̱t bi te ni gaat Lɔɔkä thi̱n. Wi̱c Kiɛɛr jɛn ɛ ba moc kɛ gaat ka̱c ka̱c kä jäpɛni kɛnɛ gaat tin ti ka̱c ka̱c kä gaat ja̱a̱ni. Kä jɛn ɛnan ɛ ba moc kɛ gaat ka̱c ka̱c bɛ rɛy gaat ti kɔn cal kɛ gaat Anyuak. Ciɛ jɛn. So nɔmɔ jɛn plan ɛn tämɛ mi lɛ rɔɔdɛ kɛn gaat Lɔɔkä diaal tin kɔn ci wä kä kɛ tin ca käpɛ kɛn kä ca perɛy thilɛ ram mi ca ni nyuɔ̱th mi jiääknä. Kɛn ca bam ni diaal tin kɔn go̱r kɛ kɛ wee ca luɔt mäcni kä ca thiriɛn ca ŋa̱c ca plan ni tekɛ kɛ ca cieny. Thilɛ mac mi thieckɛ mac pa juɔ̱ɔ̱t mac wäät mac dhɔaar mi cɔal kɛ ŋa̱t kä. Gua̱th diaal tëë kɔn ɛ ci na nyieny kɛ thi̱n ca plan ca cieny. Ca plan ca cieny ɛ kɛn thilɛ mac mi thiecikɛ kɛn ɛn tämɛ la ɣöö go̱r kɛ ɣöö bi Lɔw ba̱r lɔ näk kärɔ̱. Ruac ɛ mi kua̱ pɔk kɛ thi̱n ɛ lia̱a̱ Lɔɔkä. Ciɛ jɛn. Plan diɛn ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn go̱r kɛ jɛ Lɔw ba̱r lɔ näk kärɔ̱. Ɛ jɛn plan gaat ni kɔn tin cɔal kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri rɛy Lɔɔkä ti la politician dɛ kɛɛl kɛ Salva Kiir. Ci kɛn ɛ go̱r ɛ ɣöö puc kɛn gaat juri ba kɛ woc cäŋ kɛ ɣöö jɛn bi tɛr cu duɔth kam Lɔɔkä kärɔ̱diɛn. Ɛn tämɛ kɛn i̱ ti kɔn ɛ ba Lɔw ti ŋi̱eec kɛ kä wa̱a̱t. Kɛ kɛn i̱ ti kɔn ɛ ba la̱th thi̱n ti ba ba̱ny thi̱n. Akobo jɛn i̱ ba gaat kɛ diaal in ca ba ni diaal in la youth tin jiök kɛ bia rɛy. Jiök kɛ bia rɛy kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba gua̱th ba nɛy diaal in kɔn ɛ tekɛ ŋa̱t kä tin la wäthkiɛn. Tin ŋa̱c kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cäŋ lar kɛ jɛ SPLA ɣöö yiëë ŋa̱c kɛ jɛ rɛydiɛn mi tëë duɔ̱ɔ̱r bakɛ ba la kä thi̱ji̱n. Ti̱ti̱ kɛ kɛn plan ti kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn kä jɛn ɛn nɔ a jɛ ɣöö ba ruac thi̱n today yɛn nɛy ti kɔn te piny. Ti lat kɛ kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱. Ɛn tämɛ mɔ ti ruac thokdan ɛ ca go̱r ba police kɛ liw ba la kä Köpɛ. Kä cia police ɛmɔ ca bi nööŋ kä Jubɛ kä ca bi nööŋ kä Malual Ciöt kä ca bi nööŋ ni kɛ gua̱th diaal kɔn te barak ni thi̱n. Ti la nyin kumɛ SPLA-IG. Ba ji̱ ni rɛy Lɔɔkä kä ba ji̱ kɛ ŋa̱a̱ni ba ji̱ kɛ män Lɔɔkä ba ji̱ kɛ ŋuɛ̈ni Lɔɔkä. Ba kɛ jakä police a ji̱ kɛ ɣöö kɛn mɔ ko̱r wä ben run kɛn i̱ ba ko̱r lɔ tɛɛrɛ kɛn tɔ. Bikɛ lɔa kɛn kärɔɔdiɛn. Plan mi ful mi ca rial kä gaatkun yɛn i̱ kɔn i̱ cɔal kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kä Lɔw. A jɛn plan in lär rɔɔdɛ namɔ kä jɛn in go̱r wä bä ruac thi̱n kɛ kɛn dup dɛ da̱r rɔ ti̱ti̱ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ jɛ Akobo West mi jakä kɛ Akobo bikɛ loc thi̱n. A ɣöö kɛn ba rɔ nyɔk kɛ ma rɛy ba nɛy tin kɔn in cɔal kɛ te kä Akobo West ba kɔ jɔny kɛn kɛ kɛn ba pol in wä kuany rɛydiɛn. Ba pol in wä kuany rɛydiɛn ti bi lät kɛɛl kɛ kɛ kä ba wä ba̱ny kä Akobo. Irun mi wee tekɛ gatdɛ Akobo mi lar jɛ ŋäni lo̱ wä kumɛ Salva Kiir Mayardit bɛ lɔ näni gatdɛ Akobo West. Irun mi wee tekɛ gat Lɔɔkä mi kä wa̱a̱t mi lar jɛ cä go̱r kɛ gat ŋa̱t kä bɛ lɔ näni gat Lɔɔkä kä Akobo, bɛ lɔ näni gat Lɔɔkä kä Wuror, bɛ lɔ näni gat Lɔɔkä dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County. Thilɛ gat Jäŋä, thilɛ gat Tɛtdä, thilɛ gat Bulä, thilɛ gat ŋukä mi bi duɔth kɛ ciöt a ji̱. Ɛn kumɛ diɛn kɛɛliw in ca ŋi̱eec kac kac ti kɔn tekɛ plan kɛ kɛn ba kɛ luɔc kä Jubɛ. So nama jɛn plan mi pul mi bek kɛ ŋä raar mi la thotdɛ. Ɛn duɔl i̱ cɛ duɔl Riɛk Ga̱a̱c cɛ wee kɔn ɛmɛ banɛ use ɛ ɣöö ɣän puɔ̱nynɛ bä ruac kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Nasir. Kä jɛ reason ɛ dan la la̱r kɛ yɛ ɛ nɛy tin kɔn mi wee kɛ dɔl a rut kä ɣööth ɛ dhɔr mi cɔal kɛ capital city, dhɔr mi cɔal kɛ Upper Nile State naŋ ɛ jɛ kä dhɔran kä Nasir ɛ jɛ reason ɛmɔ. Ɛ jɛn ɛ nɔŋ ko̱r kä gaat tin kɔn i̱ cɔal kɛ gaat jiök ki̱i̱r kä rɔɔdiɛn bä. Ciɛ jɛn. Ca nɛmɛ ca rial kä la ɣöö kɛn banɛ rɔ näk kärɔ. A jɛn ci tuɔɔk kä gaat jiök ki̱i̱r. So ruac mɛ jɛn bek kɛ ŋa̱ raar kɛ kui̱ kä ti kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn wee yɛn Lɔw. Kuɛ rɔ rial kä kɛ lia̱a̱dun yɛn kä rɔɔdun. Ɛ cieŋ ba wur mi cɔal kɛ Riek Machar ba luny ŋuɔ̱t Israel banɛ lɔ li̱w. Ɛ cieŋ bi ŋut tëëdɛ bɛ ŋuɔ̱t Israel li̱w kɔn. Banɛ li̱w ro̱l Gaajiök kä banɛ li̱w ro̱l mi cɔal kɛ ro̱l Lɔw kɛ plan ca rial kä kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛn ɣöö thilɛ ram bi rɔɔdɛ nyɔk kɛ mi nyieenyɛ kɛ naath ɛ jɔc. Ruac mɛ jɛn an go̱o̱rɛ ɣöö bä la̱r yɛ kä jɛn jɔw in ci bä raar mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ kä duɔ̱ɔ̱lä kiɛn kɔn ca dolɛ kɛn. Mɛ ni ɣöö caap diaal tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ tin go̱o̱r kɛ ɣöö bi ben ɛ duŋ mi̱eth. Cikɛ ruac kɛ UN. Ci UN, ci kɛn UN jiök ɣöö thil ram bi luäk dhɔl mi cɔal kɛ Akobo Tiɛɛk Guɔ̱ɔ̱r ci nɛy ɛ go̱o̱r. Cɛ wee kɛn dho̱r Jinub Thudan diaal ti̱ti̱. Amäni ni rɛy bunyä cɛ wee ta̱a̱ thi̱n ci UN kɛ jiök ta̱a̱ thi̱n. Ɛn ni ram mi ca dee ciɛ ram mi te cui̱yä a raandä. Kɛ kɛn nɛy ti kɔn kualɛ lät kɛ kɛ ciɛ kua beth kɛ kä Africa. Thil ram mi dee ŋä mi jiök wee cä kɛ jiök ram mi tekɛ kakɛ. Ram mi tekɛ kakɛ cɛ wee cä lät kɛ jɛ. Ca kɛ jiök ɛ UN ciɛ ji̱ humanitarian ɛn ɣöö ram mi tekɛ kakɛ cä lät kɛ jɛ latdä kɛ nɛy ti kɔn cɔal ka IDPs. Nɛy diaal kɔn ca displace. Kɛ kɛn nɛy ti kɔn lät kɛ ŋä. Mi luni ɣöö gua̱a̱th tekɛ thi̱n ɔ jɛn gua̱a̱th bäkɛ guɔ̱ɔ̱r thi̱n. Ciɛ jɛn. Cɛ wä buɔ̱mɛ tetdä nɔmɔ kɛ UN, cɛ kään ka̱n UN ëëdan ɛ tɛlɛ yatdä kɛ jɛ aŋkɔr yɛ, ka̱n ɛ luäŋ kɛ mä kuɔ̱m kɛ jɛ koc jɛn cɛ wä wut dhɔaardiɛn ciɛ wut Jinub Sudan. Ruac ɛmɔ jɛn an ci rɔɔdɛ lan tämɛ la wä kɛn IDPs, tɛkɛ gua̱th ri ca rial kä bakɛ luäth thi̱n. Lakin ɛ jɛn kulɛ tekɛ cap köör kuɛlɛ plan. Ko di wä jɛ puc ɛn ɣöö kɛn nɛy ti kɔn ca rɔ tɛ̈k gëën kä lo̱k kɛ bɛ rɛy tɔ̱ɔ̱n tämɛ. Bɛ tɛmɛ ba lat ɛ kɛn, okay. Mi bɛ tɛmɛ ba ku lat ɛ kɛn bi ku bi nyieny tɔ̱ kɛ mi cɔal kɛ a ji̱ ba rɔ ku bɛ näk kärɔ. Jɛn plan ɛnɔmɔ. So bia ku guiy ɛnan yɛn i̱ ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ mäcni ciɛ gaat ti kɔn i̱ cal kɛ gaat lɔɔkä. Kɛ ɣöö rɛy lɔɔkä dan ɛnan ci kɔn lo̱ŋ ni kumɛ thi̱n. Duŋ mi ɣɛ kumɛ mi gɔaa mi cɔl rɔɔdɛ ɣɛ kumɛ dan kɔn Jinubin ɛ cɛ kɔn cieŋ ɛ jiäk kɔn i̱ ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ thuɔ̱ɔ̱p i̱ ruac kɛ kɔn. Ɛ cɛ kɔn cieŋ ɛ jiäk. Thilɛ ram mi dee lo̱k ɣöö derɛ beth thi̱n derɛ nyuur thi̱n. Kä kɔn diaal bäkɛ kɔn ji̱ kumɛ ni ɛn i̱ tin diaal kɔn tekɛ mäc thil ram mi dee mac a mac dee kulɛ röm ŋa. Kä mëë tekɛ kɔn kɛ mäc mëë dan ɛ ɣöö te kɔn ko̱r kɛ ji̱ tɛɛr ran ti pen kɛ kɔn wecdan. Lakin bi ni nan ci ben kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Jɛn puɔ̱nydɛ ciɛ kumɛ mi go̱o̱rɛ jɛ bi nɛy diaal bikɛ nyuur la Jinubin. Tɛkɛ nɛy ti cɛ select ciɛ nɛy ti go̱o̱rɛ wee ben na. So ruac mɛ jɛn an go̱o̱rɛ wee ba la̱r yɛ. Ahead of time yɛn nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ca plan dun ɛ jɛn ɛmɔ kɛɛliw. An ca ŋi̱i̱c na tok kä wa̱a̱t. Nɛy ti kɔn i̱ ca ŋi̱i̱c kä wa̱a̱t ba kɛ deploy kä wa̱a̱t kɛ nɛy ti kɔn mi dɔ̱thin ba rɔ ku lɔ tɛk kɛ rɔm bo̱r cär bo̱r i̱ car ci lia̱a̱dɛ ben. Ba rɔ ku lɔ tɛk ci in jiäk kɛ rɔadɛ. Ko ŋa̱c ɛ wec gua̱a̱r. Ɛn waŋ lɔc in bi tekɛ gaat kɔn ca dhorkiɛn cua̱thä kɛn ba bä buɔt gaat kɔn te kɛɛl kɛ kɛ la ɣöö ca bi di̱i̱k wä kɛn i̱ plan jäŋ. Ɛn waŋ nɔŋ wur jäŋ ba pam ni thokdɛ. Ba pam ni thokdɛ la ɣöö ci lɔcdɛ tɛɛth kɛ mi lätdɛ. Ciɛ kɛ min tuɔɔn tämɛ ro̱l mi cɔal kɛ ro̱l jiök ki̱i̱r. Min kum min kuɔ̱ɔ̱k kɛ gaat jiök kɛ jiök go̱o̱r kɛ jɛn ka̱ŋ ma kanɛ mëë nä wur mi cɔal kɛ, mëë nä wur mi cɔal kɛ, mëë nä wur mi cɔal kɛ ma jiök da biɛn ni kɔn nuɔri. Go̱r kä jɛ ka̱ŋ ma kanɛ mëë nä wur mi cɔal kɛ ma juda mëë ci victory lat. Kä kɔn kɔn wär mi canɛ bä mɔ pa̱t wee ma lia̱a̱dan. Mëë cu nɛy tëë kɔn tëë ca kɔn yɔŋ a kɛn kɛ run cuɛ kä joy. Kä cu dho̱n mi cɔal kɛ tɔ̱r gilɛ cuɛ lar ŋän ŋa̱c jɛ ɣöö bä li̱w. Kä bä li̱w kä jɛn puɔ̱nydɛ bä gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat Nasir bä kɛ free. Cu tɔ̱r gilɛ cuɛ li̱w. Cuɛ tëkdɛ cuɛ thop. Ɛn tämɛ go̱r kɛ jɛ di go̱r kɛ jɛ kä gaat diaal ɛ kɔn ti nyän. Kɛ wä ci plan diɛn pel ca thiathdiɛn ca ŋi̱i̱c kɛɛliw. Go̱r kɛ jɛ banɛ rɔ näk kärɔ. An jiɔni yɛ di la ci kɛ wä yɛn wä jun cɛ yɛ moc kɛ buɔ̱m wei. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri cɛ yɛ moc kɛ buɔ̱m wei kɛnɛ thil liɛŋ. Jiɔni yɛ wä kɛ kɛn plan tɔ ci yɛ bi jiɔ carɛ thi̱n. Mi kuɛ a wä go̱rɛ wä biarɛ wä nääruun kɛ plan wurɛ jäŋɛ. Bi dhɔrɛ kulɛ tekɛ mal gua̱n ɛn tëë thi̱n. Bɛ cua capdun ɛn ɛmɔ kärɔɔdun lar ni yɛ plan ti kɔn lat kärɔɔdiɛn. An kɛ thuɔ̱ɔ̱p bia kɛ wä jiɛ. In 2 months to come ti diaal ti bia kɛ jiɛ. Bia kɛ jiɛ kɛ kɛn gua̱thkiɛn. A jɛn plan ɛn ɛmɔ kɛɛliw. Min dɔ̱ŋdiɛn. Ɛn ko̱r ɛ kuɔk ɛ thi̱n ɛ tekɛ mi cɔal kɛ ko̱r, cɔal ɛ ko̱r ŋu. Cɔal ɛ ko̱r Iran ti ɛ ko̱r Iraq. Ciɛ cɔal ɛ di. Gua̱th ɛ dɛn ɛ pay na pay kɛ nä thi̱n gua̱th dääpä. Mëë ci na cikɛ li̱w thi̱n thilɛ a i̱ ɣöö mi te thi̱n. Cäŋ ni mi nɛɛn na pa̱a̱r kuɔl yɛ bä raar bɛ na bi jiök kɛ nɛy ti kɔn nakä nakä ji̱ a i̱ ɣöö thilɛ a i̱ ɣöö mi te gua̱a̱th nan. Kä nɛy tɛ kɔn nakä nakä kɛn ji̱ kumɛ SPLA an mi la̱t kɛ nɔmɔ kɛn la̱t kɛ jɛ kɛn kɛ riɛk ɛn ci thar yɛn thiëŋ. Kɛ kɛn tɛɛkɛ mia̱ piny mi ci thar yɛn thiëŋ ama ci thar yɛn thiëŋ ɔ. Min jiök kɛ kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ wee mɔ ɛ kɛn ciɛ lät kä ba nɛ ba lɛl nɛ. So jɛn go̱rkɛ ni duɔ̱ɔ̱m ba kulɛ lar jɛ ci nɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Macar ca na näki. Ɛ käth kɛl kä te riɛl kä te kɔn te rɛy thil mi ci tuɔɔk kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kuecä mɔ. Kä kɛn plan ti̱ti̱. So ɣän ba raar kɛ ɣöö ji̱ ɔ ciɛ mar ni gaat bo̱o̱c cäär kɛ ɣöö nyinkun diaal cɛ yɛ moc kɛ ta̱a̱ mi a thi̱n mi la te yɛn ɛ thi̱i̱ thi̱i̱ ciɛ mi nan ɛ lat kɛn ɛ kɔ̱kiɛn ciɛ jɛ liɛc. La te yɛn kɛ dhɔɔt kä dhɔɔtdun ɛn tämɛ guɛc jɛ cɛ cop, cɛ cop get nikɛ. Kɛ ɣöö gua̱a̱th ɛnɛn cia cop thi̱n kän yɛn ɛmɛ cop ni kä guut dɔɔnikun. Gua̱a̱th cia cop thi̱n an ɛ kɛl mi gɔaa kä yɛ bä lɔ ɛ wee cia cop ɛ gua̱a̱th ɛnɛn. Because bɛ yɛn diaal kulɛ wä jak kä ɣöö run bia tekɛ li̱eŋ thi̱n. Nɛmɛ jɛn information ɛ ka̱mɛ kɔn kɔn Nuääri kä jɛn plan nan la̱t kɛ kɛn. A jɛn plan nan la̱t kɛ kɛn. Ɣän bä ben kä nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ contribution ti la̱t kɛ contribution ɛ kɛn. Nuääri mi lät kɔnɛ. Especially kɔn i̱ ti te kä Western world ti ŋäc nyandɛ pan mɛ i̱ ben kä Western world. Cä bɛl bɛɛlɛ kä ji̱ mar i̱ kä tëë kɔn tëë la ŋueenä mɛ ta̱a̱ kä Africa ca päl. Because rik ti kɔn te kɔn thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ tin kɔn ti la nɛɛnä ni ɛn gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n ŋän ka̱n i̱ lät. Ŋuɔ̱t ka̱n i̱ wä gua̱a̱th ni lät ni ti kɔn la lät na thi̱n kɛ yuɔmini. But kɛ nɛn ɛnan la nɛɛnä ni jɛ wec ɛmɛ ciɛ wec yio̱ni. Ram mi lät rɛy wec ɛmɛ ram mi te lɔcdɛ. Tɛkɛ nhök wec kä ram mi ŋäcɛ rɛy tekädɛ. A jɛ ram kɛn la liŋ yɛn ɛ wec jɛn puɔ̱nydɛ cäŋ tɛk rɛy riäŋä cɛ dee mɛ bath kɛ ria̱ŋ a bɛ dhɔrɛ bɛ pa̱r wi̱i̱. A jɛn a lät kɛ kɔn kä jɛn a lät kɛ nɛy diaal ti te kä Western world bä yɛ kul jiönɛ. Ti kɔn ti lät kɔn kɛ lät kɔn kɛ nɛ kɔn ti ca displace ni kɛ. Lät kɔn kɛ kä gaat kɔn ti ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ti go̱o̱r kɔn i̱ ɣöö kɛn dee kɛ tik. Kä ko̱r ti kɔn ca tuɔɔk cikɛ tuɔɔk kɔn. Nakä kɔn kɛ baŋ. Ɛ ram mi ci rɔɔdɛ rial kä kɛ näkdan. Min wä te kɔn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ wä jɛn den ilät. Te kɔn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ wä jɛn den ilät. Min bä kulɛ lar kɛ kui̱dɛ ko̱ ŋän ɛ ŋän ram kɛn mi la thɔl ɛ tɛɛni kä yɛ. Ci ciöt yio̱o̱ni ciɛ ciöt kɔn cikɛ ka̱p cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ala nɛn bä lönɛ kɛ ciɛ wä ci kuakä cikɛ bi cop. Bɛ la tëë kä ram kɛɛl kä ram nɛn jɛ yio̱w mi message dun bɛ ja naŋ a yɛn i̱ ti kɔn cia tet kun cia mat ciɛ community nan ci duɔr ciɛ lat bɛ yɛ wä jäkä message ɛmɔ. Gua̱n ti kɔn te nɛ kɔn tekɛ thi̱n ku kɔn tekɛ luäk kä nɛy ti kɔn ala ji̱ köör te waŋ köör kɛ kuän. Ciɛ kɛ ɣöö kɔn mi lät kɔnɛ. Ci kɔn kɔŋ ni mäc. Thilɛ mac mi ci kɔn kɔ duŋ yɛn a mac kɔ Jinub Sudan cɛ dee ciek kɛn dee ni kɔn cikɛ dee cop, cikɛ dee cop dhɔr mi yɔal kɛ köpɛ. Kä cikɛ dee cop kä Nasir. Since day one. Mi can a mac kɔ. A can a mac kɔ ciek kɛ min ca kɔn kɔ mäc kɛ yio̱w wec yɛ Salva Kiir Mayardit. Thilɛ tɛkɛ ni ti ŋuan ni ci dee cop a guanan. Mi lät kɔn a gaŋ kɔn ni tëkdan. La kɔn a wä depend rɔɔdan. Lakin mi tëëkɛ ji̱ buɔ̱n i̱ ben thilɛ kɔn dee wɛl kɔn ŋäc kɔn ɛ gɔaa go̱o̱r. Ca lät kä kɔn go̱o̱r kɛ ni jɛ pa̱ny ɛ gɔaa banɛ can. Banɛ yi̱k tëë rɛk rɛk kɛ nɛ kɔn. La̱r ni yɛ lät ɛ gɔaa mi wä tëëkɛ mi wä rɔɔd i̱ ciɛny kä lät ɛ kɔn ɛ la̱tdä. Ciɛ duɔ̱ɔ̱m mi cam kɛ ni jɛ ŋɔa. Ciɛ duɔ̱ɔ̱m mi cam kɛ ni jɛ ŋɔa. Ciɛ duɔ̱ɔ̱m mi cam kɛ ni jɛ ŋɔa. Ka̱n a rial kä mëëdan ɛ wä dee la̱tdä la̱tdä mɛ ko̱ŋ ɣän ciɛ ŋa̱ raar la̱tdä mɔ. Lakin mëë naŋ ŋa̱ thi̱n kɛ tëë nɛɛnɛ. Kɛn ɛ ɣöö ŋäc jɛ gɔaa wee yɛn i̱ ti kɔn ɛ te kä platform ɛmɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ. Kɛ yɛn i̱ ti ŋuan ni kɛn ti. Ŋäc yɛn ɛ gɔaa wee mɔ yɛn i̱ run wä thöp ɛ gua̱a̱th ɛmɔ bɛ wä bɛ cop. Nɔmɔ ɛ cop mɛ kamɛ kɔn kɛ kui̱ la̱t ɛ wee la̱tdan ŋuɔ̱t ɛ tɛth thi̱n. Nɛ kɔn tin kɔn in cuc tin cal kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni ka thi̱n. Ka̱n rɔ̱diɛn kä thilɛ mi cikɛ wee ka thi̱n kä kɛn ni niɛn kɔn banɛ kɛ lät kä tɔ̱. Ɣän bä ben gua̱a̱th ɛmɛ. A tɛkɛ nyimaar kɛl in bä lar thank you. Nyimaar ni Nyadak John Joshua. Nya yɛw ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ci bä raar. Kɛ ji̱n ji̱ ram kɛl mi politician rɛy nɛn tin kɔn ci ruëë kä Jinub Sudan. Ca ji̱ naŋ mëëdan kɛ ti kɛ da̱a̱ ji̱. Ci ruac Minister of Information dhɔr mi cal kɛ Jonglei. Cuarɛ lär kɛl yɛn ɛ Honorable Dinai. A ji̱ ram kɛl mi ti kɛ bi̱i̱ kuäärä mi ci la̱t. Rɛy dhɔaaran dhɔr mi cɔal kɛ Jinub Sudan kɛ ciöt a ji̱. Gɔaa kɛ puc ɛ ɣöö yɛn ɛ tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ caap kɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn kua̱r caap. Mi tɛɛkɛ ram mi cɛ tekɛ mi jiääk mi cɛ nɛn kä community bi yi̱ŋ bɛ raar bi ruac. Ciɛ riɛ. Gɔaa kɛ puc ɛ ɣöö dee raan dee bɛ raar bɛ ruac. Kä bi ben ɛ la ɣöö ji̱n bɛ ruac kɛ ram in jiääk ni jɛn ŋa̱ŋa̱r wec ŋa̱r. Ciekɛ ji̱ party du min cɔal kɛ a ji̱ ɛ dan ɛ kuany ji̱. Kä ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi ti kɔɔrɛ kɛ ciɛ lar pan mɛ cɛ kä video du mi nhiam. Ɛn ɣöö ŋän ɛ ŋuɔ̱t ɛ ta̱a̱ kɛɛl kɛ ji̱. Ji̱n party a ji̱. Gɔaa kɛ puc ɛ ɣöö bi yi̱ŋ bɛ raar ala ram mi ci rɔɔdɛ lɛy rɛy kɛ mi jiääk ma lat kɛ ko̱ ji̱n ɛ ji̱n citizen kä South Sudan. Ciɛ kɛ min ci bä raar a puc tin kɔn ci lat kɛ ti gɔw. A jɛn ganundɛ cɛ ji̱ bi pen kuäär mi a ben a run. Kuäär mi a bi ben a run cɛ bi pen ji̱ ba ji̱ wä kuany ɛ do̱r mi ŋäc jɛ ɣöö nɛnɛ an raan la gɔaa kɛ ɣöö jɛn te jɔkdɛ kɛ cam. Mi run ɣöö jɔw nan ci ruac thi̱n ci lɔcdɛ cɛ tɛth lɔk am a jɛn ŋän ciek kɛn ma ci la am very cɛ la proud kɛ ji̱. I'm so proud kɛ ji̱. Because ni diaal kɔn te kä Jubɛ a jɛn kualɛ tɛɛr kä kɛ. Gaat Nuɔ̱ɔ̱ri diaal a jɛn tɛɛr kä kɛ. A ɣöö yɛn mi ca yɛ kuanyɛ te yɛn a gua̱a̱ mɔ kä yɛn nɛy ti kuɛ represent ni capkun. Mi tëëkɛ mi näk capkun bia raar kä bia la̱r nɛy ti te kɛɛl kɛ yɛ. A ɣöö nɔmɔ duer. Ciɛ jɛn. Ciɛ kɛ min ci la̱t Elizabeth Nyadak. Ciɛ nyuɔ̱th kɛɛl nɛy ti te kɛɛl kɛ ji̱ ɣöö ɣän ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ bat däŋ ɣän raan cam. An ji̱n ta̱a̱ ram mi leader nɔmɔ ji̱n good leader. Ciɛ jɛn. Min bä kulɛ ka̱m raar kä puɔ̱ny ti kɔn ci lat tɛk ti tɔt go̱o̱rä bä la̱r ji̱. Ji̱n dhɔaaran kɔn nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ Nuääri ni kɔn diaal ci ma Lɔw canɛ pil kä leadership nan tekɛ wur mi cal kɛ Salva Kiir kä dhɔr mi cal kɛ Jinub Sudan. Ciɛ däk Riek Machar. Ciɛ däk Riek Machar kɛ Riek Machar. Sorry. Riek Machar ɛ vice. Ram mi nan te kɔm wei te dädɛ kä te kɔn te dädɛ kɔn ca Jinub Sudan diaal ɛ wur mi cal kɛ Salva Kiir Mayardit. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tɛkɛ right kɛ ɣöö jɛn derɛ duɔ̱ɔ̱r derɛ lar kä dee la lät kä jɛn lät dee puc ɛ tämi. Min bä lar ɛ ɣöö ni tin kɔn in cal kɛ caap kɔn tɛkɛ jɔw mi ci lar gua̱a̱th ɛmɛ. Mi dee caap kɔn ɛ kɔ̱kiɛn ciek ji̱ dhor kɛ derɛ kɛ pee lat. Kɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱ ram kɛl mi la leader kä ji̱ leader mi la lɔa. Kä riɛk ɛnan te kɔn thi̱n te mɛ riɛk lɔɔkä. Ruac nɛn ci lat kɛ kui̱ nɛn te kɔn ɛ thɔl kɛ yio̱w ɛ kɛn. Ciɛ kɛ kɔn ji̱ raar kɔn ci warning kä ci lar nɛy ɣöö i̱ yɛn kä yɛn i̱ ri ŋuan nɛy nyinkun. Kä nɛ jɔɔy ɛ ɣöö jiök nɛy pal thol yio̱ni. Kä kä nɛ jɔɔy bɛ ɣöö lar ni ɣöö nɛnɛ yio̱w cikɛ cup kɛ gua̱a̱rdiɛn. Kä nɛ jɔɔy ciɛ ŋän kä nɛ liŋ agɔaa. Puɔ̱nyɛ mɔ kä nɛ liŋ agɔaa honorable. Kɔn kɔn ni tin kɔn in te raar mi thol nɛ yio̱w ciɛ families kɔn diaal ɛ ti. Cakɛ bä raar kɔn gaa lɔɔkä ni kä kua̱r lɔɔkä tin kɔn a kap kɛ state ni kɔn wi̱i̱ni ti̱ti̱ ti cual kɛ wi̱i̱ Western world. Ci raan bä raar ciɛ kɛ mɛ ta̱a̱ ŋä nyandɔ ŋä ram kɛl mɛ ci bä raar kä pec ɛmɛ. Ci nya mi cual kɛ nya baŋ wuɔr ya ca bä raar kä pec nan tɛ thi̱n mi cual kɛ kä show nan cual kɛ Green Talk live show. Ca bä raar thi̱n kä ciöt gan lɔɔkä. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö bi tekɛ määthdu bi ram ɛ tekɛ määthdi. Min thɔl kɛn yio̱w kɛn i̱ tin diaal ti kɔn in thɔl kɛ yio̱w kɛn thilɛ dee mɛny ni ti kɔakɛn ci lar. Kɛl in bä la̱r ji̱ gɔaa kä go̱o̱rɛ jɛ wä biɛ liŋ kuäär. La̱r ku diaal kɔn la̱t ikɛ ti gɔw. Min dɔ̱ŋ diɛn kä yio̱w ti kɔn ti wëë thilɛ mi bathin. Dhɔran i̱ lɔ̱kä mɛ juɔc kɛ kɛn ɛ kɔn ɛ ciɛ mɛ ci ko̱r cɛ kän ilɛ wä jɛn ka̱n ɛ luäŋä. Ɛ gaat kɔn tin kɔn te waŋ ko̱r ciɛ dee ni ti kɔn te kɛ ŋa̱t ɛ kä. Ciɛ duŋ kä wä jɛn pa̱nykiɛn kɛn i̱ ti kɔn i̱ cal kɛ ɛ wä jɛn i̱ ti tɛk ɛ yio̱w ti ca wä pel ca. No. La gɔ̱rkɛ ni dɛy mäy ni la gɔ̱rkɛ ni ŋa̱t kä mi la nin yɛn la thɔlɔ kɛn yio̱w. Thɔlkɛ ni kuän ko dhɔran cɛ dakɛ buɔth ŋi̱i̱c jɛ. Thɔlkɛ ni kuän. Thɔlkɛ ni buɔt. Cɛ yɛn thɔlkɛ ni kuän. Thɔlkɛ ni buɔt. Dɛy mäy ni ti kɔn tɛɛr kɛ ni ko̱r nyɛ dak ko̱r ni ca tɛɛr dɛy lɔɔkä walɛ thilɛ duundɛ ni mi dak thi̱n. Kɛ ɣöö ni ɛn ko̱r ëëdan ëë ci liŋ kä Pajut. Ca mäc ti di̱t ca kɛ käp thi̱n kä ca dɛy ti ŋuan ca kɛ käp thi̱n. Thilɛ dɔ̱ma̱a̱ mi ca kɔk ɛ gat Nuääri kä nɛy diaal kɔn tin liŋi tin kɔakɛ dɛy. Ciɛ nɛy diaal kɔn lat kɛ contribution ɛ kɛn. Rɛwdɛ mi dɔ̱ŋdiɛn dhɔl mi cɔal kɛ Paul Bii ɛn te kä Köpɛ. Duŋ mi te kɔn kɛ Paul Bii ni da̱ŋ wäl kɔn Lɔw. Duŋ te kɔn kɛ Paul Bii ni da̱ŋ wäl. Rɛy dhɔran kä Akobo County dee kɔn tekɛ gaat ti ruëëc ti gɔw kä dee dhɔran derɛ gɔaa. Kɛ ɣöö ram mi ci wä dɛy rɛk kɛ ɣöö jɛn go̱o̱r ni ɣöö bɛ män tin kɔn ci dap thär jiɛn bɛ kɛ luäk. Through wut mi cɔal kɛ Paul Bii. La jälɛ ni kɛ pa̱a̱tkɛ nya yɔw. La jiɛ yɛ bɛ wä ni kɛ pa̱a̱tkɛ bɛ kɛ thöp. Kɛn tin kɔn in ca thöp kɛ ti tëk. A la riet ɛmɛ derɛ ciɛ man ni kɔn kɔ̱kiɛn derɛ kɛ pɛl la̱t. Dee wee ɣöö kɛ Lɔw pa̱nykiɛn ɛ. Ma gul kɛ ma gul ko̱r ca tekɛn ta̱a̱mɛ gul a do̱ yio̱o̱ni ci na wä gaak gua̱ yio̱o̱ni kä thil ram yi gaak. Kän dee in bo̱r gaak kɛ dee in ca̱r in tɛɛr ko̱r. Ma pen ko̱r ɣöö bɛ cop gööcdɛ kɛ gua̱a̱th guic kɔn diaal ama kɔn i̱ kɔn te gua̱a̱th ma tɛɛk kɛ thar gölä. Nyan yɔw. Riet ɛmɔ puɔ̱ny kɛl kä tin kɔn ci lat ɛn ɣöö nɛnɛ yɛn i̱ kɔn te raar duni ni ŋuan yio̱o̱ni. Yio̱w mi cia rial kä ɣöö jɛn i̱ bia kä thol ɛ ka̱mɛ kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ män. Bi luni ɣöö jɛn kɛn yio̱w ti kɔn tin wëë kɛn dee ni thil rɛydiɛn män. Mi tëëkä mi wä kä dee wëë kä kɛ kɛ kuän. Yes, ci nɛ cieŋä nyandɛ ɣɔ̱ŋ ɣän thul kuan ŋa̱t kä mi wëë tëë mi wä na wä jiɛɛrun. Ŋa̱t an dee ni. Thol ni ji̱ buɔ̱n yio̱w mi la thol ɛmɛn tämɛ. Thol ni ji̱ buɔ̱n yio̱w kɛnɛ kuän dee ni. Ci jɛn. Thɔlä ni kuän dee ni kɛnɛ ji̱ buɔ̱n. Rat dee diɛn mi ci riɛk nɛn wur mi cɔal kɛ Paul Bii ca bä raar kɛ ɣöö jɛn bɛ män tin pay daap bɛ kɛ nyuɔ̱th nɛy ti nan. Bɛ kɛ nyuɔ̱th do̱r ran do̱r Nuääri. Ama ja̱a̱ŋ nyɛ da̱ŋ ma ja̱a̱ŋ cikɛ thuɔl tɛ ja̱a̱ŋ ti ca yio̱w ca kɛ yuɔr piny ɛ kɛn. Kɛ riɛk ci tuɔɔk kä Junub. Ciɛ jɛn. Bɛ raan wä thur bɛ wä moc kɛ interview gua̱a̱r nan tɛ thi̱n. Ba wä nɛn ram mi ciɛ nɛn mi ciɛ ka̱m jɛ nɔmɔ mi ɛ $2, mi ɛ $3, mi ɛ $4 la kɔn diaal a nɛn kä media. Thilɛ mi bath kä ti kɔn ka̱m kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ caap kɔn. Min kulɛ la̱r nɛ kɔn ɣöö jɛn ɛ mi go̱o̱r yɛn ɛ ɣöö bia luäk luäk ɛ through män. But wur mi cɔal kɛ Paul Bii mi te kɔn kɛ Paul Bii ni da̱ŋ wäl rɛy dhɔaran kɔn gaat Bor cäär. Kɔn Lɔw kä diɔ̱k mi te kɔn kɛ Paul Bii ni da̱ŋ wäl. Kɛ la̱t tekä mi ci jiääk ɛn tämɛ kɛ ro̱l cɛ jiääk ci ɣöö thil ram mi ŋa̱thkɛ. Ciɛ ŋäth nyandɛ ɔ cä na ŋäth gua̱a̱c yio̱n mi te kɔn kɛ Paul Bii ni da̱ŋ wäl. Derɛ gɔaa kɛ gɔy mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ latdɛ mi cɛ mɛ nɔmɔ la ɣöö jɛn kuëë dieel kɛ families kɔn diaal ti kɔn i̱ cuc. So jiɔni ji̱ ɣöö kɔn ci duun a ciɛ ŋuan yio̱ni piny ci lar. Kä ma thuɔl naathɛ thilɛ do̱r mi ci nɛ confuse in ci lar. Ko ciɛ lar ɣöö cia do̱r confuse, cia na confuse kɛ yio̱w. Nɔmɔ ɣɛ riet nɛ la lat kɛ ji̱ a ji̱. Mäni ɣöö ɣɛ riet dee lat kɛ cɔw ri ciɛ ŋɛny a yɛ wä mɛ ci thop. Kä ji̱n ci bä raar ala kuäär mi gɔaa. Tin kɔn ala dee kɛ ti gɔw. Ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ do̱ru. Ciɛ jɛn. Mäni ɣöö riet dee ca lat dee wur mi cɔal kɛ ŋa̱t kä ɛ jealousy. A ram mi wä peli thok dee kä. Gua̱a̱th duŋ ti dämɔ ci bathin kä lunyni dup. Gua̱a̱th a tɔɔt dämɔ nyan yɔw jɛn bi ŋä raar kä ji̱ go̱o̱rɛ jɛ ba la̱r ji̱ gɔaa. Very clear. Nhiam nɛn ni kɔn diaal kä ciɛ man ni kɔn kɔ ciɛ lat kä social media. Thil lɔ kɔn ram mi a thol yio̱w ni kä kämɛ kä rat diɛn ɛ riet wurɛ mɛ ca lat ɛ cɔri. An cɔri ku pieli jɛn jealous. Cɔri ciɛ ŋɛ pan mi cɛ mi ram mi tɛ waŋ kä tɛ kɛɛl kɛ dee ni. Ɛ nɛn ɛ gua̱a̱ wä yio̱w thi̱n. Ɛ nɛn ɛ gua̱a̱ wä yio̱w thi̱n ci riet ɛ pan dee wä ba raan nhiam ja̱a̱ni. A jɛ nɔŋ tɛmɛ lɛl kɛn yio̱w kɛ lɔc yio̱w ni min te cɔri ŋic kɔn diaalɛ. Min dɔ̱ŋ diɛn ɛ duun leaders in kɔn ci lat rɛy dhɔaran. Ciɛ lar wä nɛnɛ dhɔran. Thilɛ ram mi la kuäär ni ciɛ ŋa̱c ci jɔl luk ci li̱w rɛy lɔɔkä. Ci ɣɔw thil kuäär. Nya yɔm a nɛn jɛ ma kɛn i̱ ti kɔn i̱ cal kɛ di̱t kɔn ni kä Salva Kiir Mayardit a wä ni kä di̱t kɔn kɔn nuääri. Tëë käm kɛ mun ma raar a kɛn kɛn diaal ca kɔn fail. Thilɛ rɛydiɛn kuäär mi gɔaa mi ci kɔn lät kä mi gɔaa kɔn gaat Jinub Sudan diaal li̱p alone wä kɔn nuääri. Including our dad. Including our dad and dad kɔn kɔn ji̱ la gua̱n ani jɔt nyɔ cuɔl ɛ ca kɔn yɛ la kuäär dhɔran. Kɛn diaal kɛ failure. Ca kɔn fail kɛn. Thilɛ rɛydiɛn kuäär mi gɔaa. Ɛmɛ tuɔɔŋ walɛ rɛy dhɔran rɛy lɔɔkä mɛ. Kɛn diaal kɛn diaal kɔn la politician ti te wanɛ mɔ. Kɛn di̱t diaal tin kɔn i̱ cal kɛ di̱t SPLA-IG ca dhɔran ca fail kɛn. Ca fail kɛn. Komɛ nɔŋ lia̱a̱ mɛ tämɛ. Mi ci wee guiy jɛ thilɛ guiy ti ca yuɔr. Ɛ politic kɛɛliw mi näk kɔn kɔn caap Jinub Sudan. Ɛ politic. Mi ci wee wi̱i̱ kɛ kɛn ko̱rɛ dan ɛ ci tuɔɔk wal jɔm rɛy dhɔaran. Nɛy tin kɔn ci lia̱a̱ cɛ di̱t thin ɛlɔ̱ŋ ɛ wuröör. Wuröör kulɛ lar ɛ wee jɛn ci gaat kɛ cikɛ ruac. Ɛ wuröör ɛ jɛn ɛ ci lia̱a̱ cɛ di̱t thin ɛlɔ̱ŋ. Nikɛ ben diɛɛr ɛ yɛ bäkɛ nikɛ nhiam cieŋ. Nikɛ dhɔr mi cɔal kɛ tiam. Amäni cuɔpdiɛn kä yuay. Nikɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛ bekɛ kärɛy dhɔr mi cɔal kɛ Pathai. Amäni cuɔpdiɛn kä Walgak. Nyan yɔw nɛy tin kɔn i̱ ci li̱w ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ ji̱ wuröör. Thilɛ ɣöö rui̱c dɔ̱diɛn rɛy dhɔaaran mi a thi̱n kä gaat wuröör ɛ lat i̱ tɔ̱ i̱ kɛn i̱ tekɛ kɛ kuäär mi ca rɔ̱diɛn organize ɛ gɔaa nɛy ti kɔn i̱ ci pëël i̱ kɛ ji̱ Akobo West. Kɛn i̱ ti diaal i̱ kɔn i̱ te kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit kɛn diaal pär kɛ yiet cä ri wuɔth. Pär kɛ yiet including our dad. Nyan yɔw. Including our dad ni jɔɔ cuɔl kula baba dan dad kɔn kɔn ji̱. Ciɛ jɛn kɛn diaal cikɛ pëël thilɛ ram mi cuŋ kɛ dhɔran. Thilɛ ram mi cuŋ kɛ dhɔran. Ciɛ jɛn. Mun ni ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Kɛn i̱ ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ Nyirɔl mi näk Nyirɔl. Ɛ ciöt mi cal kɛ SPLA-IO. Kɛ ɣöö kɛn counties kɔn na̱a̱n diɔ̱k mëë da̱ŋ rɛy lɔɔkä ca kɛ da̱a̱k. Ca dhɔr mi cɔal kɛ Wuror County ca ka̱m kumɛ. Kä Wuror jɛ lɔcdan ɛ jɛn ciɛ nan kɛɛliw. Ciɛ jɛn ca ka̱m kumɛ. Mëë ca ka̱m kumɛ ca Akobo. Kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County ca kɛ ka̱m IO. Kuël ɛmɛ nɛn bɛ nyan yɔw mëëdan ɛ bä kɛ rɛy. Nɛy ti kɔn tɔ̱ rɛy lɔkä ca mi thuɔ̱c ca lat ɛ kɛn ciɛ kɛ kumɛ SPLA-IO cɛ mi thuɔ̱c cɛ lat. Cɛ rɔɔdɛ declare kä cɛ lar na jɔc ɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ ciɛ ko̱r cap. An cɛ cap la lär bɛ ɣöö cap mi ci go̱r bɛ wä ko̱r a nyuur. An bä nyieeny kɛ kumɛ kɛ tëë cɛ lo̱k kä kumɛ. Cɛ rɔɔdɛ declare ca nɛn kä social media. Ciɛ jɛ ko̱r ɛ danɛ tɛ̈r kärɛ ilɔkä ko̱r kumɛ SPLA-IO kɛnɛ kumɛ SPLA-IG. Kɛn mi kual lun jɛ puc ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛn i̱ ti kɔn in te rɛy dhɔaar kä Jubɛ. Ŋa̱ckɛ jɛ kɛn caap ti kɔn a thilɛ mi dɔ̱diɛn mi go̱rkɛ mi ca kulɛ li lɔw. Ɛŋu mi wä caap nä? Ɛŋu nä män kɛn ɛ gaatdɔ? Thilɛ mi dee kɛ lɛ nä dee cu go̱r yɛn puɔ̱ny IO. Kä IO nya yɔw mäni mi cärä kɛn te mi ci ko̱r cɛ rɔɔdɛ kap cuɔ̱ŋ ci na rɛ kap kɔn ɛ ka̱n ɛ peth ɛ kumɛ. La wi̱i̱n ɛ na kɛ jɔk cieŋ. Wi̱i̱ jɛ gɔaa ko̱ ji̱n ɛ ji̱ nyɛ lɔɔkä. La wi̱i̱n ɛ na kɛ jɔk cieŋ bɛ kɔn ɛ nä ni gaat. Ɛŋu la kumɛ a ji̱ a jiɛc bɛ kɔn ɛ nä ni gaatdɔ? Gua̱a̱m mi tekɛ gaat mi cɛ kɛ ku cɛ nɛn kɛ gaat la bo̱o̱k kɛn kɛ refugee ni. Jɛn a te gat tɔɔdɛ dan ca bi lɛ tɛ̈ alo̱ŋ. Jɛn te gat dɛ tɔɔdɛ dan ci nɛn yɔw maar kä duel wal kä Akobo. Mëë ca töl cön ikɛ refugee mëë dan ca manä. La kumɛ SPLA-IG gua̱a̱m mi tekɛ män kɛnɛ dɔɔŋ ɛ jɛn gua̱a̱dɛ mɛn tëë thi̱n. So la̱rä jɛ ji̱ kɛ gua̱a̱thdɛ kɛɛliw. Ɛn ɣöö puɔ̱nydɛ kumɛ min tekɛ Salva Kiir Mayardit cɛ fail. Ni kä di̱t kɛ cɛ fail ni kä kuäär ni Salva Kiir Mayardit a bä piny ni kä gua̱n ni kɔn. Thilɛ kɔn gat kä Lɔw mi cuŋ mäni ni a luk jɔak. Mi ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ cap Lɔkä kɔ cap Lɔkä ca lia̱a̱ bee bɛ tuɔɔk kɛnɛ walɛ. Cikɛ li̱w ni ɛmɛ te luk tëë tekä. A jɛn kuarɛ pen gaat tin kɔn tin pieth ɛn tämɛ pen kɛ kɛ wä dee kɛ la kuar. Ci ma jum nɛn mëë ciɛ lät cuɛ lät kɛ 2 month kä Jɔŋlɛy. Yɛn ɛ ti nä cia tekɛ how many month mi ci päthkun cikɛ ŋuan te yɛn kɛ 6 month. Mëë ca nɛn wä di nä wɛ nhial kɛn pa̱nykiɛn kɛn di̱t in failure. Kɛ kɛn dee kɔn ɛ ci wä kä wur mi cal kɛ Salva Kiir Mayardit. Cua wä ka̱m piny ɛ kɛn. Mun ni wä kɔn nɛy ti kɔn in cal kɛ gaat Jinub Sudan diaal. Ciɛ gaat diaal tin kɔn la young generation. Tin ŋuɔ̱t kɔn te kɔn kɛ future kä go̱r kɔn ɛ wä bi gaat kɔn bikɛ la gaat ti gɔw. Banɛ bä raar te dee gua̱n ni kɔn. An banɛ kɛ la̱r thuɔ̱k ciɛ mi ci kɛ la̱r thuɔ̱k. Banɛ kɛ yi̱ŋ la̱r thuɔ̱k ɔ wec cia fail. Kä min ni kɔn today ɛn ni ɛ wä kɛn pa̱nykiɛn ci leadership diɛn cɛ fail. Kɛn kɛ failure. Mi luni wä dhɔran kɔn lɔ thilɛ gat mi a gaŋ jɛn thilɛ kuäär mi gɔaa ni kä Wuror ni kä Nyirɔl ni kä Akobo te ni ji̱ kua̱n thi̱n. Yɔw ma te ni ji̱ kua̱n thi̱n kɔn diɛ including our dad, our father ni John Jɔc Col. Kɛ ɣöö gua̱nan tɛ jɔw kä ɛ leader. Dad, our father tɛ jɔw kä jɛn ɛ leader. Derɛ telephone nan derɛ wä nhiamdɛ. Cɛ jɛ derɛ wä nhiamdɛ. A bɛ lar jɛ jɔc ɛ ɣöö ŋu mi waŋ wal gak. Kä ta̱a̱ kɛɛl kɛ ji̱. Hä? Mun ni ɣöö kɛn diaal ɛ kumɛ mi nanɛ tekɛ kumɛ do̱l kɛɛliw cɛ fail. Ciɛ kumɛ. Riet dɔ̱ŋdiɛn ɛ duŋ kä ɣöö lar jɛ ɣöö nɛnɛ bä ruac kɛ ji̱ nyan yɔw maar ko̱ ti latdi ma kɛ kä go̱o̱rɛ jɛ ku continue. Kɛ ji̱n ɛ ji̱n good leader bi bäni run ɛ la leader. Ɛ riet ɛ lar jɛ ɣöö nɛmɛ ciɛ ko̱r ja̱a̱ni kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri nɛy diaal ti ŋuɛ̈ni kɛ la lar mäni ŋä nyan dɔɔp pa la ruac ɛmɛ dan ciɛ ko̱r ja̱a̱ni kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri. La lar jɛ na ɣöö mi nä kɔn ɛ politic. Lakin tëëkɛ mi nyuɔth jɛ ɣöö ko̱r ja̱a̱ni kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri nyɛ da̱a̱k. Kɛ ɣöö dho̱r tin kɔn tin jiɛc na thi̱n ɛ tämɛ kɛ dho̱r ti kɔn cɔal kɛ dho̱r nuɔ̱ɔ̱ri. Dho̱r ti kɔn li̱w na thi̱n kɛ dho̱r nuɔ̱ɔ̱ri. Mi ci wee guiy jɛ ɛn tuk ëëdan ɛ tuɔk kɛnɛ ko̱r. Mi ci wee guiy jɛ ɛn tuk ëëdan ɛ tuɔk kɛnɛ ko̱r yɔw ma. Tuɔk kɛ jɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ. Cu na jiɛn kä Nasir kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Nasir. Cikɛ bä raar ala ɣöö kɛn ruɔth kɛ kum. Ci kɛn kumɛ jiök kɔn a cakɛ cuuc kɛ run an wäl kɛɛl nakä nɛy. Ci nɛy rɔ lätdä kä ba la̱k mi gɔaa. Nakä nɛy ni ciaŋ kumɛ nɛmɛ te rɛy wee ca kum mi jiɛ gɛrɛ ma juda. Ɛn ɛ dee ni kɛ cua lat päth. Mëë ca lat päth. Kä nɛy tëë kɔn tëë te thi̱n tëë te wi̱i̱ kɔam. Ɛŋuɔt ka̱n Doctor Riek ka̱n ni lɛl cua dol ɛ kɛn ka̱n kua̱r da̱a̱r rɛw. Doctor Riek kɛn ɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir. Cu Doctor Riek cu wur mi cɔal kɛ Salva Kiir jiök ɣöö kɔn a ruac lat kɛ mɔ ɛ caap liɛŋ ni jɛ. Go̱r ni jɛ ɣöö ba dee mi ca ŋi̱i̱c mi la dee Jinub Sudan mi mix. Ba kuany ba la naŋ kä Nasir. Kɛ ɣöö tämɛ la kɔn a liŋ report li̱eth ni ciaŋ kä Nasir. Cuɛ ciɛ bi Salva la lät bä wɛ wä tuɔl cuɛ nööni a guɛlɛk. Cuɛ gaat tɛt la dee bo̱r tɛt. Kɛnɛ ŋɔɔk. Mi la mi cɔal a Bucok. A jɛn ɛ cua wä nɔŋ dee wä deploy dhɔr mi cɔal kɛ Nasir. Ci gaat Nasir kulɛ wä kä bi dääk dee kulɛ aŋu. Mi nyakɛ nɛy kɛ no̱o̱ŋ dee bo̱r kɔn dee bo̱r mi nyakɛ no̱o̱ŋ dee bo̱r. Dee bo̱r ti bɛ kulɛ bä la̱t. Bɛ lɛ leny ni nɛmɛ. Nɛmɛ jiäkɛ cɛ gɔaa. Nya ji̱ kɛ mi gɛɛr jɛ. Warɛgak ni di̱t. Ti ca gɔ̱r ɛ gaat Nasir. Kän kumɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ failures kɛ diaal kän kɛnɛ la̱th lät. Kɛ ɣöö jɛn ɛ dep lieth a plan. Ci jɛn. Cua lo̱k kɛn ruac ɛmɔ jɔc cukɛ lo̱k ɛn ɣöö jɛn ba jɔw ma ba liŋ ɛ kɛn. Cu kumɛ Salva Kiir Mayardit cuɛ ŋot kɛ mi ku insist ɛn ɣöö jɛn bɛ ca bɛ kɛn ɛ jɛn ɛ te lia̱a̱dit ɛ dan kä Nasir. Päth bä däk. Ti cu kumɛ wec cuɛ ben ni kɛ ria̱th nhiali. Cuɛ gaat cuɛ kɛ bä kɛnɛ ŋa̱t kä ŋot ɛmɛ go̱rɛ ni IO. Cɛ go̱ri IO. A jɛ reason ɛn ruac kɛ nɛy today kä bä bä luɔc kɛ nɛy bi nɛy bä lar ɣöö nɛmɛ ciɛ kam kumɛ. Ciɛ kumɛ. Kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö nɛy tin kɔn ti li̱w kɛ ca. Mi ɛ kumɛ derɛ go̱ri kumɛ. Dee ɣa̱c ɣöö derɛ wä la ɣöö jɛn puɔ̱nyɛ derɛ wä derɛ luɔ̱n i̱ gua̱a̱k ɣa̱c ɣöö. Nya da̱k kɛn ca bial kɔn nyuurkɛ. Kɛ te ri̱n mi ci lar kɛ ci kɛ jiök yɛn ca bä. Nyuɔ̱ɔ̱rɛ kɛ nyuɔ̱ɔ̱run ca nyuurkɛ. Ni kä Nathɛr kä Pangak rɛy lɔɔkä nyuurkɛ. Nyuurkɛ nyuuriɛn thilɛ kuän mi görkɛ kä kumɛ. Li̱w kɛ kɛ buɔth ca kɛ wä pi̱w. Nyuurkɛ kɛ nyuuriɛn thilɛ duel wan mi görkɛ, thilɛ duel gɔrɛ mi görkɛ ŋuɔ̱tkɛ still. Tekɛ thäri jiɛn kɔn tekɛ thi̱n kä na̱kɛ kɛ niɛn thi̱n. Mi lɔni wä jɛn ɛ kumɛ mi ci fail jɛ. Kɔn gaat diaal kɔn cɔal kɛ gaat Jinub Sudan diaal ti la young generation. Ti ŋäc raan ɛ ti kɛ future. Banɛ bä raar kä banɛ la̱r kɛ mi la thuɔ̱k. An bi thuɔ̱k bi thuɔ̱k bi ɛ tuɔ̱k ni duel ni duel ni jiɛ muɔɔr. Mi ti kɛ dämuɔɔr mi lät mi jiɛ bi ɛ la̱r jɛ jɔc ɛ ɣöö ŋakä. Ci pel. Kä mi ti kɛ guur mi lät mi jiɛ bi ɛ la̱r jɛ. A jɛn banɛ kulɛ pieth kä jɛn banɛ min jiɛn te nhiam nan banɛ kulɛ change. So jɛn reason ni no̱ŋ riet mi lar kɛ mi ni wä ram mi lar jɛn ko̱r mɛ i̱ kam jan kɛ nuɔri ciɛ duer ɣäcɛ. Because caap ti kɔn tin li̱w kɛ caap nuɔri. Ɛŋu mi näk caap nuɔri? Ɛŋu näk man ni weyɔ? Ɛŋu näk gaadɔ? Ɛŋu juɔc gaadɔ? Ɛŋu waŋ dhor dhor caapɔ? Caap ti thil a duel wal ti ca nöŋ kɛ. Caap ti thil kuän mi ca mɛ i̱ kam kɛ. Ca bi thil thil car mi ca lät kä kɛn. Ca bi thil pi̱t gɔw ti math kɛ kɛn. Ca bi thil gaatkiɛn duel gɔrä kä kɛn. Nyuur kɛ kɛ nyuur yɛn ɛŋu mi näk kɛn? Ɛ kum mi ci fail. Mi ni wä kum mi Salva Kiir Mayardit Nyayɔw mi ti rɛydɛ. Cia fail. Mi ti rɛydɛ cia fail. Lakin kɛ ɣöö ji̱n tëk lɔcdu ci bä raar today. Kɛl ɛn bä jɛ appreciate kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɛn te diaal ɛ kɔn a jɛn ɛ kual ɛ go̱r. Rɛy nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛliw ɣöö gaat nuɔ̱ɔ̱rä diaal ɛ kɔn te kɛɛl kɛ Salva dee kɛ bä raar ɛ jɔc ciɛ kɛ nyadak yɔa. Mi lar jɛ ram ɛ näk ca mi ciɛ kuäär mi gɔaa ganun. A jɛn ji̱ leader nɔ. Kɛ ɣöö ci bä raar kɛ jɔw kɛ ɣöö ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ca ku bä raar ɛ la ɣöö ku thok du luɔ̱c in kum in jiääk. Advice dee kɛ ji̱. Ci jɔw yɛn tämɛ kä cakɛ ji̱ ŋa̱c. Ci jɛ ku bä raar ku thok du luɔ̱c kum in jiääk kuël ani thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛliw. Thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛliw a ku bä raar. Cu lɛ ruac la ji̱ rɛw. Ala wä bi ruac gaŋ i̱ ɣöö dɔ̱ŋ ba ji̱ nyɔk kueny ɛ kuääru. Kä ji̱n puɔ̱nydu te lɔcdu kɛ ɣöör kɛ do̱ru. Ŋäth ɛ gua̱a̱n do̱r ɛmɛ jɛn ɛ jɛn ciɛ mi ciɛ cuuth. Ci mi di̱t ɛ jɛn kä mi gɔaa ni jɛn ciɛ cuuth. An ti kɛ jɔw. But kɛl ɛn bä lar ji̱ gɔaa thilɛ gat nuɔ̱ɔ̱ri kä nuɔ̱ɔ̱ri kɔn diaal. Mi la kuäär mi gɔaa. Ni kä Bentiu ni ro̱l ji̱ käny kä kɔn Lɔw Greater Pangak. Thilɛ kɔn gat nuɔ̱ɔ̱ri mi gɔaa kɛn diaal kɛ failures including our dad ni Jɔc Col. Our great father. Jɔc Col ɛn daap ji̱ yɛn ɛ nyandɔŋ ɛ failure. Kun liaw wal ga̱a̱c cɛ tuɔɔŋ wal a duny. Ca kɛ wä cuath mani payam kuny kɛ wä pa cɔl a riɛk ga̱a̱c. Cɛ nyuur ɛ kä ŋa̱t kä kan wat gak dɛn nɛn gat kuekä. Kä kɛ caap kɛ. So banɛ kɛ la̱r thuɔ̱k. La̱r nɛ kɛ thuɔ̱k. Thilɛ gat wuröör mi ci warɛga gɔ̱r kä tin diaal kɔn. Thilɛ gat wuröör mi ci warɛga gɔ̱r. Mi ci wä lar iŋut näk li̱w caap wuröör, caap wuröör mɛ nath a ka li̱w ka li̱th. Yɛn ɛ canɛ nɛn pan dhɔr ɛ pan ɛ juɔc kɛ ji̱ kɛ mɛ wuɔr gaatkɛ kɛ bɛŋ ni kɛ ji̱ wuröör. Ŋäc jɛ gɔaa wä kɛ ji̱ wuröör. Tëë nöŋ kɛ jɛ bɛ riɛk ga̱a̱c mi tëë kɛ gat wuröör mi ci warɛga gɔ̱r, thilɛ jɛ bɛ riɛk ga̱a̱c mi dee cop kä wuröör. Ci jɛ bɛ riɛk ga̱a̱c dee cop yɔw maar. Thilɛ gat Nyirɔl. Ɛn dhɔran tiɛkɛ Nyirɔl County min bec kɛ lɔcdɛ däk ɛ gaat ti la gaat Nyirɔl. Kuɛlɛ nɛn. Thilɛ gat Nyirɔl mi ci warɛga mi ci cuɔ̱ŋ kɛ cam Nyirɔl. Thilɛ gat Akobo. Yɛn i̱ nɛn kä riɛk ga̱a̱c. Yio̱w nɛn a bia cäŋ kä jakä plan kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ bɛ ci ɛn a ri dee ɛ la̱r na. Tin te kui̱dɛ bɛ kɛ wä jiö yɛ Lɔw te rɔ ca muɔ̱ndun ɛ ya ma yɛ Lɔw. Kä ram kɛl mi dee ma la̱t kam ji̱ käny kɛn ɛ Lɔw tin kɔn ɛ te kɛ buɔda. Ni wal ni mëëdan ɛ ca dhɔr cieŋ kuëk ɛ dan mëë ca ji̱ kɛ ca kɛ display ɛ Lɔw. Ɛ ram kɛl mi dee ma la̱t kä kärɛ mɛ jiɛn kɛ warɛgak mi cɛ ben ɛ la lia̱a̱ na today bɛ ben ɛ gat ro̱l guey mi ya̱ŋ ɛ cɛ la̱r kɔn. Yɔw maar. Law na rɔ̱dan kɔn gaat ɛ kɔn ɛ ca ci ca kɔn fail ɛ gua̱n ɛ kɔn. Banɛ raar kɔn diaal. Banɛ raar kä la̱r na wec thuɔ̱k. Cɛ jɛn. So riet ɛmɔ ciɛ puɔ̱ny ni da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱tɔ̱ duŋ yio̱o̱ni mi latdi. Ɛ ɣöö kɔn näk nɛn rɔ kɛ thuɔl yio̱o̱ni yi cup yio̱w cup kɛ. Kä thilɛ dɛy mec ti canɛ kɔ. Ciɛ kɛ caap kɛ kumɛ SPLA-IO latdi la nɛy ti nyɛ ti ti rɔ a puɔm ba yɛ wä näk kɛn. Riet ɛn diɔ̱k diɛn ɛ duun dɔɔk ɛn ci la. Bidio ri ma walɛ mɛ jɛn luɔyɛ ni kɛ liɛw yɔw. Riek Machar ciɛ jɛn ɛ näk kɔn. Kɔ Riek Machar mi jɛn ɛ näk kɔn ca käp tɛ kä sijin. Mi ram mi gua̱n dueer ŋu ca puɔ̱ny Riek Machar näk ɛ kumɛ Jinub ɛ nɛ ca Jinub Sudan dee kɛ yuac free. Ɛŋu kɛn a yuɔ pek Riek Machar kä ya käp ɛ kɛn. Ciɛ Riek Machar. Min kualɛ nyin Riek Machar kɛ nɛy ti̱ti̱. Ɛ ɣöö la Riek Machar ka jiö cuarɛ ca Jinub Sudan näk. Jɛn i̱ nyiɛɛr kɛn jɛ. Cɛ jɔɔc ɛ ɣöö Riek Machar jɛn gat kɛl kä Jinub Sudan. Mi nhɔk jɛ ɣöö Jinub Sudan dee ji̱ kɛ tëk. Thilɛ lɔw ti li̱w kɛ duut Riek Machar today. Kɛ ɣöö lɔw mëëdan ɛ cikɛ lo̱k kɛ kumɛ Salva Kiir cikɛ nyuur kɛ nyuuriɛn. Ɛŋu mi wa go̱o̱ri kɛ? Ɛŋu wa go̱o̱ri kɛ mɛ? Kɛ ɣöö kɛn kän kɛ wä dhɔran ba na wä yɔ̱a̱n mac ɛ kɛn. Kän kɛ wä cikɛ nyuur kɛ nyuuriɛn ciëndiɛn. Tekɛ kä territory diɛn. Nikɛ ɣöö diɛw kɛ jɛ kɛ nɛ Riek Machar. Kä ŋa̱ckɛ jɛ Riek Machar. A jɛ ram kɛn ci lɔc Jinub Sudan kɛ li̱w in kɛnɛ in diaal kɔn tekɛ Jinub. A jɛn a näk lɔ. Thilɛ Riek Machar. Thilɛ ciö Riek Machar. Ciɛ dɔk. Ti ci bɛ rɛy dhɔran ya dhɔran bɛ dee kɛn dhɔran dee gal lɔ kä ti kɔn dee kɛl kɛ a ji̱. Dhɔran dee kɛ kumɛ party SPLA a ji̱ te kɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. Jɛn a dee lɔ. A jɛn in dee lɔ. Kɔn itin diaal kɔn a mani ni a gaat kɔn ikɛn kɔ a iwä support a kɛ rɛy lɔkä. Baba manä kɛ. Cäŋɛ ni kɛ jiäŋ ɛ da̱a̱. Cäŋɛ tuɔk ni ko̱r ɛ lɛ ɣɔ̱ tuɔk yɛ kɛ duŋ ɣɔ̱ tëë wanɛ wi̱i̱ dɛ̈ɛ̈. History ŋäc kɔnɛ. History ŋäc kɔnɛ. Ciɛ jɛn. Ci caap cikɛ jiɛn wa ɣɔ̱kiɛn wa kɛ nääkɛn kɛ ma ŋa̱ckɛ kɛ la la̱t kɛ kɛn wi̱i̱ dɛ̈ɛ̈ kɛ ɣööth na kɛ jiɔam. Mi luni wä jiɛn puɔ̱nydɛ cua kä wä duay mac kä cua kä nä. Pila ti lat kɛ kɛn tin jiɛt lat kɛ. Rɛy dhɔaar. A jɛn a kuɔ i̱ lɔ lar bä nyiŋ kɛ nɛy ti ri̱t rɛk ti cäŋ ti ko̱o̱r territory dɛ. A gua̱dɛ. Ci kɔn näk dɔk. Dɔk tekɛ ciëndiɛn mi cikɛ kän ala ɣöö cikɛ nyieny kɛ kumɛ. Gua̱a̱th tekɛ thi̱n ɔ. Ŋut i̱ still ŋut ni time diɛn ci mɛ ca lɔw tɔ̱w. Mɛ te na ko̱r kɛ ji̱ käny. La jiök ni kɛ gaat bo̱r cäär thɛm päär kɛ yɛ. Lɔw ni ca kɛ lam nhiam, ca kɛ kap nhial. Tiɛ kɛ li̱eŋ cär kɛ dey. Ŋäcni ram mi tëk lɔcdɛ ɣöö nama bɛ rɔ ri̱n walɛ. Ciɛ jɛn. So nɛmɛ plan kɛɛliw kä wur jäŋä mi luɔ̱ni ɣöö ram mi lar jɛ today ɣöö nɛmɛ kam ja̱a̱n kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri thuɔ̱ɔ̱. Kɛ ɣöö a i̱ ɣöö cɛ te gua̱a̱k kɛl mi go̱r mi nyieeni na kɛ kum a i̱ ɣöö jaarɛ ja̱a̱n. Dhɔriɛn Barkɛ Dhal tɛkɛ a i̱ ɣöö kä ca ji̱ kɛ näk. Ŋu ca a i̱ ɣöö Barkɛ Dhal näk ɔ. Kɛ ɣöö kɛ gaat Barkɛ Dhal muc. Ca families kiɛn ca kɛ näk ɣöö kɛ gaat Barkɛ Dhal, right? Ja rɛy Buɔɔr. Ɛŋu ca Buɔɔr näk ɔ? Ɣöö kɛ gaat ja̱a̱ni Buɔɔr moc. I̱ min a ko̱r thɔɔk duëël. Kuɛ li̱w ni nuɔ̱ɔ̱ri kärɔɔdiɛn. Ciɛ duer kärɔa mi lar jɛ ɛ kam ja̱a̱ni kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. A kam ja̱a̱ni kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri. But ci wur jäŋ ɛŋu kulɛ la̱t. Cɛ pɛl cɛ wä la̱t ɛn kulɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ. Duŋ mi kam ja̱a̱ni kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri ci gaatkun dee ben ɛ ba yɛ bä näk kɛn. Cɛ pɛl cɛ wä la̱t kɛ ɣöö cɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Waŋ yɛn ɣä kum kä cɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri jiɛl a ɣöö cikɛ tɛth kuan. Gaat nuɔ̱ɔ̱ri cɛ kɛ jiɛl a ɣöö kɛn. Cɛ kɛ wi̱c jiɛn ri mac jiɛn cɛ rui̱ ni gua̱a̱ wur jäŋ cɛ rui̱ cɛ wä nɛy ti ri ŋu mi nhak kɛ kɛn. Cɛ wä nhak ɣöö jɛn ɛ kuän. Ɔ kuän a kɛ bɛ ku ɣöö kuän. Mi ca kuän jiɛ ca kuän mɔmɔ kɛn ca ŋa̱ŋ diaal la gaat nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Kɛn politician kɔn te rɛy kɛn diaal kɛ ca ŋa̱ŋ. Mi a kuän ca jiɛ kɛn nya yɔw maar cikɛ muɔ̱n kuan. Cikɛ yɔw muɔ̱n kuan. Ci raan ɛ lɛ go̱o̱ri bi kuän bɛ jiɛn thokdɛ. Ko cɛ mi rɔn wan kɛn ɛ thiaŋ kɛ ŋi̱i̱c. Cɛ ilɛ go̱o̱r. Ciɛ jɛn. Ci raan cu cuuth ni kuän kä do̱r. Ca wä mi ca kuän kuän kɛ nhɔm ba ŋun kulɛ ba te diɛn moc mac ba kɛ wä nä Salva Kiir Mayardit mec wä kɔ. Kɛ liɛɛth te rɛy dhɔaarun. Cuɛ mec wä kɔ cuɛ kɛ bɛ la te dɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn te kɛɛl kɛ jɛ. Ca do̱r yɛn bɛ näk kɛn. Ca do̱r näk kɛ kɛn kɛ ɣöö ŋi̱i̱c kɛ jɛ kɛn i̱ kumɛ kɛ kumɛ nɛɛni diaal. No. Näk kɛ do̱r kɛn kɛ kuän. Nyaŋ kɔɔr. Go̱rɛ jɛ wä, go̱rɛ jɛ kɛ ji̱n politician. Ruacnɛ kɛ politic. Cɛn mɛ a lar cɛn dɛn mɛ banɛ mɛ la pin la nɛ kɛ pin banɛ kurɛ la politician. Cɛ jɛ. Näk kɛ do̱r kɛn kɛ kuän ca do̱r näk kɛ kɛn ɛn walɛ kɛ wä kɛn pa̱nykiɛn. I̱ kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti cuŋni kɛn kɛɛl kɛ kumɛ Jinub Sudan mi nan yɛ kumɛ Jinub Sudan ŋa̱ckɛ jɛ pa̱nyɛ kɛn. Kɔn ni a kɛn mi te ikɛ cikɛ cieŋ free. Cikɛ cieŋ free. Kɛ nɛy ti cieŋ la raan i̱ duɔ̱ɔ̱r waŋ raan ɛ ret ɛ jɛ kɛ ba yiɛn mi dual kɛ naath ɛ leŋ wen. Ci wä yan kɛ na Blue House ɛn la wä ni piny ci ma Blue House ɛn an la duŋ ŋa̱t mɛ cɔal kɛ ŋa̱t ni. Blue House te rɛy kɔkɔ. Ci wä la ruac ni Blue House. Kä kumɛ mi lo̱w jɛ wä nɛy diaal kɛ kɛɛl. Nya yɔw. Mi lɛ rɔɔdɛ kɛɛl iwɛ politic. Jɛn kual a lär i̱ ji̱ ɣɔk nɛ kɔn diaal kɔn a la kua̱r kɔn a te rɛy kä kɔn gaat nuɔ̱ri diaal, including our dad ni John Jɔc Col. Ca kɔn fail ɛ kɛn. Kɛn kɛn choose ni do̱r, kɛn kɛn choose ni future dan. Ca par wee yɛ kɛn ɛ ɣɔk kɔn mɛ nakä kɔn ɛ wur jäŋä. Nä kɔn kɛ plan. Mɛ cɛ rialikä. Riet i̱ ci wur jäŋä jɛ gɔ̱r kä 39 law. 39 laws tin kɔn ca gɔ̱r ɛ ja̱ŋ. Ɛ jɛn i̱ te ɣɔw kɛ mi cual kɛ, te ɣɔw kɛ ɣöö ba nuɔ̱ri ba reduced. Bɛ jiɛn kä 100%, bɛ ben kä 45%. Tɛ dit mi a kädɛ nya jiɛ jiɛny. Cɛ wee mi kuɛn kä naath i̱ cu nuɔ̱ɔ̱ri cuɛ rɔɔdɛ tɛ̱̈ɛ̱̈. Cuɛ gaat jiɔl yɔŋ rup i̱ jur ɛ wun go̱o̱ŋ ɛmɛ jɛn i̱ pɛɛlɛ ni naath go̱o̱ŋ ɛ bɛ pek dan i̱ bɛ ŋa̱c. Kän kän ɛ ŋa̱c ɛ wee nuɔ̱ɔ̱ri di̱t i̱ jɛn kä ŋuan i̱ kɛn. A wa ŋuan i̱ yɛn yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ta̱a̱ nan tekɛ yɛ ko̱ jɛn bum yɛn. Jɛn ɛ nakä yɛ. Ɛ politic ɛmɛ näk kɔn. Ɛ politic. An ɛ jɛn kualɛ bɛl ɛ nɛy tin kɔn ɛ go̱r kɛ ɣöö dee ruac ciek kɛ ji̱. Luɔ̱c ni ji̱ wä tɔ̱tɔ̱ rɛy ruacdu min ci lat kä video du mɛ walɛ mi. Gɔaa kɛ puc ɣöö cu raan kɛɛl kɛ do̱r. Kä leader ɛ leader mi liɛ caap ɛ jɛ leader mi gɔaa ni mɔ. Ciɛ ji̱n ɛ ji̱n good leader. But tin kɔn ɛ banɛ la luɔ̱c ni thokdan kumɛ min ji̱ ɣän ci fail. Thilɛ kɔn dɔk ti nakä kɔn ɛ kɛn kɔ dɔk kä ŋɛ jiɛn dhɔriɛn kä dhɔr mi cal kɛ lɛl. Dɔk kɛ cap yɛ kɛ cap lɔkä. Riek Machar mi tëëkɛ mi cɛ fail, ca kɔn fail kɛ jɛ rɛy wi̱ni mi banɛ ruac kɛ Riek Machar. Kɛ ɣöö kumɛ diɛl kɛ lɛ Salva Kiir Mayardit. Ci mi tëëkɛ kɛn gaa lɔkä diaal kɔn ca kɔn fail kɛn banɛ ruac kɛ kɛ. Banɛ lar gaa lɔkä nɛ mɛ tëë kuäärä kä thimɛ lät kä na. So kumɛ mi tekɛ Salva Kiir, ciɛ regime Salva Kiir kɛɛliw, kɛɛliw, kɛɛliw. Cɛ fail. But mi tekɛ ram kɛl mi pɛl mi ciek kɛ ji̱. But ram mat ram kɛl mi pɛl mi a raar mi kän kumɛ ram mi ni join. Tomorrow ciɛ too late wä dee change away, ba change. Jɛn manɛ kula dee nɔmɔ. So thilɛ kɔn yio̱w ti thuɔl kɛ. Kä yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cuarɛ video nɛ lat kɛ nyɛ da̱a̱k. Kɛ duŋ yio̱o̱ni cuarɛ lat päl kɛ jɛ. Kɔ dee rat dee dee lat derɛ päl. Derɛ wee nɛnɛ kä lɔw mɛ gual yio̱w thol ɔ, ca kɛ gul ka̱m naath. Ram ŋäni family kɛ kɔ wä cɛ dak kɛ buɔth. But thilɛ family thi ram kɛ. To be honest, ŋänɛ ŋä ram kɛl mɛ jɛ yio̱w. Kä mi cɛ wee jakä yio̱w tin kɔn cal kɛ yio̱w ji̱ buɔ̱n tɛk kɛ dhol mi cal kɛ piny gilɛ mi a thi̱n mi cɛ wee thopɛ kɛ la moyɛ kɛ kɛ video. La nɛɛnɛ kɛ mäni nɛy ti kɔn ti ca ciökiɛn riɛth thilɛ ram mi ca gaat kɛ ciökiɛn dee la riɛth. Gaat kɛ cɛ ciökiɛn dee la riɛth kä cɛ kɛ dee wä la gua̱a̱k kɛl wi̱i̱ thiri rɛ duel wal. La nɛɛnɛ kɛ mäni gua̱a̱k thopɛ kɛ thi̱n ɛ ɣöö ti ti kɛ yio̱o̱kun ca ŋun ɛ ti̱i̱m in te kɛɛl kɛ Mary Nyandɔw. Ɛ ɣöö ba kɛ ka̱m yɛ. Ko mostly ti diaal kɔn lɛ nɛy kɛ duel wal kɛn ɛ kuän nɛy ni ti kɔn te waŋ ko̱o̱r ko ya dee tɛr guam näk bɔth na. Ko̱ŋ nɛy dee bo̱o̱r kuän. Kä nɛy dee car ko̱ŋ nɛy ɛ kuän jɛ lɛ nɛy na thil lɔk thil dämac mi kɔŋ nɛy ɛ dee mɛy ni ji̱ nɛy kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Mani mɛy ni tɛr nɛy ɛ ko̱o̱r. La nɔŋ kä kɛn ba kä bɛ disarm. Jɛ la dan nɔmɔ ci Kuoth rɔth ɛ lɛp kɛ jɛn kui̱ mɔ thilɛ nɛy riɛk dɛɛni. But yɛn duɔth naath. Message nan ca lat dɛ nyada. Derɛ na a wä jakä wä kɛn kɔn nɛy ti kɔn te raar. Dee lɔcdan derɛ jiäk kä dee nɛ guiy wä lɔw ti lɔkɛ. Thilɛ mi wee kä nɛy ti kɔn kula a yiɛni. No. Cukɛ kä a yiɛni. Kä mi kɛ family jɛ la yɛn a nɛn kä dholi cuarɛ Paul Bi. A jɛ la yɛn a nɛn kä Paul Bi mi cɛ wee bɛ raar. Bɛ kä naŋ thäri jiɛn gua̱n in diaal kɔn a nɛ kɔn tekɛ thi̱n. Kä män a kɔn cikɛ män Paul Bi. Kä kɛn families kɔn i̱ cuc. Mi tëëkɛ mi lät kɔnɛ ɛn ɛmɛ ci ŋunɔ wëë guäthdɛ. An ci ko̱r däk kɛ duŋ yio̱n. Thilɛ community mi ca confuse rɛy lɔkä mi tëëkɛ gua̱th kɔ̱kiɛn ca community ni confuse kɛ duŋ yio̱n i̱ kɔn ji̱ raar. Latdɛ mɛ ta̱a̱ rɛydɛ mɛ ŋäc Nyandɔw palɛ mɛ bä yɛ la ŋäc la latdɛ thuɔ̱k. Latdɛ mɛ ta̱a̱ rɛydɛ mɛ ni kä ga̱r dɛ kɔn thɔl kɛ yio̱w kɛn ŋa̱c ɛ gɔ̱a̱n wä yio̱w kɛn ti. Yio̱w kɔn wäkɛ kä ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Kɛ ko̱k wal. Ko̱k ŋäc yɛn ɛ wä nɛy dɛ kɔn la luaŋ kɛ kɔn ɛ kɛn ciek kɛ mi cɔal kɛ MSF. Ca tu ɛ Salva. Yɛn gua̱a̱ wäkɛ thi̱n. So ti̱ti̱ kɛn ɛ kɔn ɛ dee lar kɔn riɛt ɛmɛ lath. Wɛ kä caap. Caap ɛŋäni ciani nɛ tämɛ wä gat Nyalɛw bi li̱ew kɛnɛ nɛɛkɛ. Cɛ tuɔɔk tɛk kɛ dho̱r ti kua select rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Köpɛ ti waŋkɛ. Kɔn mɛ la ruac nɛy kɛ yɛ kä jiön a yɛ ɣöö ŋuan ɣöö bia nyuur kä Akobo ti ɛ go̱o̱l kɛn gua̱nan te yɛn thi̱n ɔ. Ɣöö Akobo ti ɛ go̱o̱l ɛ ciëndan. Kä bia lia̱a̱dun bia ŋäc kä ben. Cɛ bi ciek kɛ mi te cäŋ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ rɛy wi̱cni diaal ɛ kɔn ɛ ci cop. Thilɛ dee mi la te kɛɛl kɛ naath. Ko dee ni kɛn kɛ ley. Mi nɛn yɛn kɛ tekɛ kɛ ta̱a̱ naan kɛn kɛ ley. Dee la woc kä jɛ rɛ caap. Ko thilɛ dee cikɛ ti gɔw ko dee thilɛ dee mi te kɛɛl kɛ ciekdɛ. Dee kɛ män caap kɛ kɛn män kɛn. Thilɛ dee mi la te rɛy nath dee ni diaal tin kɔn i̱ cal kɛ dee wec la te gua̱a̱m mi nan kä gua̱a̱th ti la mɔc kɛ dee ni kɛ borders. Tin guɛc kɛ dɔ̱ŋ dee wec mi dɔ̱diɛn dee ben dee rɛy caap dee ka attack mi wec mi tekɛ kum mi thuɔ̱k. Thilɛ dee mi la ɣööth kɛ mi bä cieŋ ni caap jiäk. Gua̱a̱n ɛ jɛn Akobo ti ɛ guɔl nan kɔ jɛn ɛ border dun kɛ buɔ̱ny kä mi cia ka̱a̱c kui̱ bunyä. Mi wɛy ɛ wä bä ba thiec buɔ̱ny. Mi wɛy ɛ wä bä ba thiec buɔ̱ny. Jɛn duɔ̱r piny di̱t inan ca ka̱m yɛ. Ɛ piny mi di̱t mi dee rɛ lät thi̱n kɛ dɔ̱k kuɔl dee te thi̱n mani ci ɣɔw cɛ rɔɔdɛ lɛy. Kɛ ɣöö mi no̱o̱ŋ min gɔ̱r kɛn tämɛ kumɛ Salva Kiir cɛ pel thilɛ kuän mi kämɛ kɛ. Go̱r kɛ ɣöö bikɛ bä mi̱th kä yɛ. Go̱r kɛ ɣöö ba män ti tɔ̱ kɛ bɛ jek kä yɛ. Go̱r kɛ ɣöö ba cɔwkun ba kɛ bɛ näk kɛn. Go̱r kɛ ɣöö jɛn pa̱nykiɛn. Ba tin jiät diaal tin go̱r kɛ ɣöö ba lät kɛ revenge ba kɛ bɛ la̱t. Wur nan te kä Akobo min ca deploy kä Akobo jɛ ram ɛ dan ɛ kän kɛ wuɔr kä Pajut. Ma liŋ yɛn a ci wur a cikɛ puɔt mani ka̱kɛ puɔ̱nydɛ. Jɛn wur dan. Thilɛ gɔɔydɛ bɛ bä lät kä yɛn ca. Liɛŋɛ jɛ a gɔaa ruac ɛmɛ. Mi la bä yɛn rɛy a pät pät ba yɛ bä kaŋ a riɛk ga̱a̱c kä cuɔ yɛn däk yɛ. Gua̱n an te yɛn thi̱n. Cakɛ ruac bä päl kɛ ɣöö run wä te riɛm mɔ yɛ wä jiɛ. Cia bä wä ka̱n a la̱r yɛ. Gua̱th diaal i̱ cɔal kɛ yɛ thi̱n i̱ wiaa thi̱n i̱ ciɛ mɛ a lar yɛ nyada jɔa jɛn ga̱a̱c no̱o̱ndɛ. Kumɛ mi cɛ dhɔr mi cɛ dee la jɔl i̱ jɛ kɛ lätni. Bɛ la̱t kä bɛ kuän bɛ rial kä bɛ te thi̱n kuän jaanikä. Ni puɔ̱ny dee yɛ mi cɔal kɛ dee dee min tɛɛr ko̱r. Thilɛ kuän mi kam kɛ jɛ. Kualɛ go̱r ɣöö dee UN bɛ luäk dee rɛ kulɛ bä tekɛ dee yɛn dee kuän kulɛ bä jɛ kä yi. Ɛn ca ku lar kɛ UN ɣöö ram mi tekɛ ka̱k cɛ yɛ luäk. Thilɛ a i̱ ɣöö mi dee mɛ luäk kä thilɛ a ji̱ bä luäk. But caap IDPs kɛ kɛnɛ kä bakɛ luäk. So ŋän jiɔ ni yɛn families diaal kɔn te kä Akobo tiɛ guɔl. Kɛnɛ ji̱ Akobo West. Ti lat kɛn te mɛ cikɛ ti gɔw. Kɔn ni ti diaal ruac ti. Mi tɛɛkɛ gat mi ruac. Ɛ laarɛ duer gat ɛ Nyalɛw bi li̱w nan ŋa̱ckɛ dhɔriɛn. Da̱kɛ dhɔrɛ. Da̱kɛ ciɛndiɛn. Ram mi ci jɛ laarɛ SPLA wä yiɛ da̱kɛ dhɔrɛ kä ram ɔ ciɛ kumɛ. Ciɛ kumɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ cikɛ jiɛ kumɛ. Kɛ kumɛ man nath kä gua̱n nath. Thilɛ kumɛ la lɛ revenge kɛ caap. Kumɛ mi lar jɛ wä jɛn i̱ mi ciŋä nhɔk i̱ binä. Ciɛ kumɛ. Kumɛ la lɛ ni mac piny. La go̱r ni wä min ci kui̱ li̱eŋ kä jɛ bɛ wä la lɔcdu bɛ ŋɔaŋ biɛ li̱eŋ jɛn kumɛ nɔ. Kɛ thilɛ cam mi la nhɔk kumɛ. Kɛ kumɛ gua̱n mac mac jɛ la mac ɛ ŋɔa. Mi la cuɔ̱ɔ̱ŋ bä kɛ jiɛn puɔ̱nydɛ ciɛ gat dhɔr kɛɛl a gat wei. Dee rɔ mɛn gua̱a̱r. Lakin la ca ba go̱r bɛ nyin kɛ gaŋ kɛ kumɛ. Kumɛ mi thuɔ̱ɔ̱ mi ca lo̱k la nyuur jɛn bɛ caap bɛ go̱r bɛ la lɔcdiɛn ɣöö ŋäraandu. Jɛn kumɛ gɔ̱a̱nɔ. So min te kä South Sudan ciɛ kumɛ. Yɛn ɛ ti kɔn la ca. Go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö a raan tëkdɛ kä ruaadɛ a känɛ. Kän rɔɔdu kä ruaadu. Kän rɔɔdu kä ruaadu. Cäŋ ni ɛn dämuɔɔr mi te kui̱ kumɛ ŋa̱thɛ gɔaa ɣöö cɛ i̱ bä gam. Tɛ ruac mi gɔaa mi ca lat ɛ nyimaar ɛ nyɛ wal pal mi na. Mi cɛ liɛŋ kä video duan nya wal wal, thank you for the appreciation. Ci nɛ appreciate kɛ cakɔ ruac cakɔ gua̱n nan cakɔ la duɔ̱ɔ̱r. Gɔaa ni jɛn ɛ puc rɛy tekä. Ɛ ɣöö raandu mi maar yɛn ɛn jɛ kä lɛ dämɛ jiɛ biɛ rɛt jɛ. Ci ram mi luaŋ kɛ raan kui̱ gɔaa luaŋ kɛ ji̱ raandu. Ŋän mɛ la bo̱o̱dɛ köök ɛ ciöt wun yɛl ma jiök a luaak, ma jiök a luaak, ma jiök a luaak, ma jiök a luaak, ma jiök a luaak. Ciɛ wä tɛm mi di̱t mi ma jiök a luaak lät kä lɔk. Ɛmɛ ŋa̱cä kä ma jiök. Köök ŋän ɛ ŋän gat mi ci pi̱i̱th kɛɛl kɛ ma jiök. Ŋa̱cä ma jiök ɣöö la lat ɛŋu. Ŋa̱cä ni ɣöö rɛy la lat ma jiök rɛy lɔɔkä dee rɛy ɣöö la duɔ̱k kä kumɛ Junub. Ɛ jɛn ɛ tɛɛr ɛn ɛmɔ. Ciɛ jɛn. Wur mi cɔal kɛ Riek Gai kɔn ilɛ kɔn cɔal kɛ gaat kɛ ciɛ ji̱ maarä dɛ banɛ la duer kɔn. Banɛ Riek Gai jiö ji̱n ci dhɔr ciëdä. A jɛn bi rat dädiɛn mi li̱w ɛn walɛ. Irun cɛ family mɔ cɛ bɛ bap kä cɛ bɛ lar wä kä nɛy ti rɔk kä kɛl. Ba raan ka̱m duerɛ. Tëëkɛ ri̱n mi gɔaa mi ci lar mi naan. Ciɛ lar ɣöö nɛnɛ kɔn ɛ ni kä kɔn män tin kɔn ɛ cal kɛ män lɔkä. Amäni kɔn nyier tin kɔn ɛ la kua ti la kua praise mi tɛkɛ mɛ lat kɛ rɛy wei. Kɔn ɛ ni kä gua̱a̱th ɛmɛ te kɔn tin ɛ te mɛ jɛn gua̱a̱th bi na bikɛ jɔy tin. A ci ma ɣöö tɛm bi wä jiɛɛrun cieŋ a nyan dɔɔk pal mɛ lat ɛmɛ cɛ lät tɛm bi wä jiɛɛrun. Ko kɛn diaal kɛn kua̱r Jinub Sudan diaal cɛ ram mi la ŋi̱i̱c kɛ kɛ. But mi wä wec wä tekɛ mal kä Jinub Sudan tet kä ti̱ti̱ kä wä kuoth ni̱n kä wä rep bä rɔ luäŋ kɛ lät kä. Te tet kä galamdä. Te tet kä tekɛ thi̱n te cuŋ puɔ̱nydä tekɛ thi̱n. Göörä ni mal kä ruaadɛ ɣöö wec ya tekɛ mal kä bä rɔɔdɛ wä lät kä. Wa wä lɛm ni business dä ba lät free. Thilɛ mi biɛlɛ näth. Ci na cɔl kä ciɛ lar ɣöö nyɛ lɔɔkä yɛn ɛ wi̱nɛ. Män lɔɔkä yɛn ɛ ni. Ba ram nani ci ciötdɛ ciɛ mention ŋän nyandɛ ɔ ta̱a̱ gua̱a̱th thul yio̱o̱ni. Tɛɛrɛ inɛ in ti kɔn ti la̱t. Nya walwal ram nani ci ciötdɛ ciɛ mention. Tɛɛrɛ inɛ in ti la̱t. A ram kɛl mi ci lät mi di̱i̱t ciɛ la̱t ɛlɔ̱ŋ kɛl mi di̱i̱t mi bo̱l bo̱l cɛ la̱t. Cäŋ cɛ bi lɛ luɔ̱c ni ŋän thi̱n. A thuɔ̱k puc kɛn ɛ tin diaal tin kɔn i̱ kap kɛ ciö lɔɔkä kɛn. Mi ci duɔ̱ɔ̱r mi ciek kɛn ɛmɛ cɛ ben cäŋ duɔ̱ɔ̱r la thuɔ̱k ji̱kɛ. Kɔn lɔr tekɛ Western world ŋuan kɔn. Lakin differences kɛn ɛmɛn ci kɔn däni kä politic. Politic in dee ciɛ nan ja thi̱n bɛ kä kɔn kä Western world. Ram mi te raan dɛ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ kä tɛk kä Western world cɛ nɛy ti kɔn i̱ ca displace cɛ kɛ bi luäk. An thilɛ jɛ kä tha̱a̱ŋ dho̱r kɔ̱kiɛn. Ciɛ bi go̱ri bi ciötdɛ jɔɔc gua̱a̱m ɔ kɔ bikɛ gua̱y kɛnɛ kumɛdɛ kɛ ɣöö jɛn kumɛdiɛn kɛɛl kɛnɛ jɛ thilɛ jɛ. Ca ram ɛ dap kɛ dapdɛ kä jiɛc ram ɛ kɛ jiɛɛndɛ. Cäŋɛ ni yɛn ɛ gaat ciëŋni ɛ ŋäc nyandɛ ɔmɛ tämɛ tɛk kɛ raandä mi a kui̱ kumɛ. Kä cä lat bä päl kä nuääri kɛ ɣöö te raandä kui̱ kumɛ kɛ ɣöö ci rɔɔdä ŋuɔk kɔɔr ni tɔ̱tɔ̱ ma ba camɛ kɛnɛ kua bikɛ pel thi̱n bakɛ pel kɛn. Mi wee war ni ti wä pel ikɛn kä kɔn kɔn ɛ cin diaal ɛ kɔn tin thilɛ mi ma tɛɛr kɔn mi wee wä pel. Bi wä di̱t ni bɔcdä kärɔa ci bi di̱t ni bɔcdä kärɔadä. Banɛ cuɔ̱c wä jek kɛɛl kɔn diaal ca cuuth na mɔ kä cä lɔcdä dɔ̱ŋ yes. Ci jɛn. So go̱o̱rä jɛ ɣöö kɔn nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ cieŋ. Banɛ buɔ̱mɛ tet kɔn nɛy ti diaal kɔn. Ciɛ mi ca lar kɔn ɛ Nyadaŋ juaak kɔ Nyadaŋ cɛ ruac kɛ rɛw. Jɛn kualɛ lar jɛ ɣöö rietdu kanɛ liŋ. Cɛ ruac jiök kɔn ɛ latdɛ. Duŋdɛ ɣöö kamɛ yio̱w män. Kɛ ɣöö ci yio̱w cikɛ cop kä IDP ciɛ nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl ɛ family. Cɛ kɔn mɛ nyɔk ɛ mi jiök kɔn bä tekɛ ɣöö nɛnɛ. Nɛy ti kɔn ɛ bikɛ tiek kɛ yiëë. Kä jɛn i̱ yɛn i̱ yio̱o̱kun ŋuan ikɛn. A jɛn i̱ cia dhɔr confuse. Rieth ɛn kulɛ luny kä kä jɛ da̱ŋ jiɔ jɛ luny ni rɛy rieth ni ku. Guiyɛ. Kɛ ɣöö thilɛ mɛ no̱o̱ŋ confusion kä nɛy ti luäk ni kɛn kä jiök kɛ kɛ luäk kä ji̱ ala ɣöö kanɛ liŋ a gua̱a̱r tɔɔt ɛmɔ kä Nyadaŋ. A thuɔ̱c cieŋ la luäk kɛ ni ji̱ kɛ thi̱n. Kä jɛ riet dee ben ŋäraar cieŋ ɛ da̱a̱n ɛmɛ nyɛ waal. Cä män lɔɔkä jiö yɛn män ciek la tɛk kɛ kɔat kɔani. Cieŋ bi ciɛ man ni kɔn kɔ̱kiɛn ciɛ mi cikɛ luäk ciɛ man ni kɔn kɔ̱kiɛn cikɛ lät enough. Especially kui̱ yiëër. Counties da̱ŋ bärɔw di kɔn te kui̱ yiëër. Mëë cä ruac ɛ la nyɛ nuääri cä kɛ jiö yɛn bia lat lat ɛmɛ. Whether tɛk kɛ ko̱r mɛ muc mɛ te wuni bi cɛ ciek mɛ te rɛy lɔɔkä. Ciɛ ma cikɛ lät ɛlɔ. Nɛy diaal ɛ kɔn ti la luäkä ti la luäk gua̱a̱th ɛmɛ nɛy ti ŋuan ɛ kɛn tin kɔn ɛ yuɔr kɛ yio̱w piny ɛ kɛn. Dee lɔwkiɛn kuɛn ɛ kɛ rɛw diɔ̱k. An cä lat mi di̱i̱t cä lat kɛ kui̱ yio̱o̱n. Ɛ counties ti kɔn dee kui̱ yiëër cikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔn. Lakin dee cuɔ̱ŋ ni kɔn lɛɛr. Kä thilɛ jɛ puc. Ɛŋu ci rɔɔdu thiec ɛ ji̱ ram mi ti gua̱a̱du mi ti thi̱n kä Western World ɛ wä dee muɔɔr ɛ guuri mɔ kä Jubɛ. Bia duɔ̱ɔ̱r ilɔ kä yɛn ci yɛn da̱a̱r rɔ ba ilɔ cɔl ilɔ. Ŋuan kɔn kä Western World ba tha̱a̱ŋ families ŋuan nyuur kɛ kɛ wä kɛn kɛ ji̱ a ji̱. Jiök kɛ raan ɛ däman ɛ wä curɛ mat kɛn ɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ wä kɛn ɛ kɛn i̱ li̱w. Kumɛ mi jiääk mi jɛn i̱ naath i̱ kɛ li̱w. Tëëkɛ gɛm kɛn i̱ ti kɔn i̱ luakä kɛ mäni ca. Ɛ riet mi gɔaa riet i̱. Min cɔɔl kɛ wee nyɛ lɔɔkä yɛn ani. Mä lɔɔkä yɛn ani kä. Ci nyir lɔɔkä ti kɔn ca kuɛn do̱r ti göl bä. A lat mi diɛ a lat kɛn. A di la appreciate them. Mi lat kɛ nyir bä kɛl mi gɔaa. Ca lan mi gɔaa ca lat ɛ kɛn wur kɛ kɔr manikiɛn kɛn guanikiɛn. But kä nyɛ lɔɔkä ti kɔn ca kulɛ kuɛn wi̱i̱. Mä lɔɔkä ti kɔn ca kuɛn wi̱i̱. Tekɛ nikä. Ɛŋu da̱kä yɛ kɛ politik ɔ? Kä cia nɛn ɛ jɔɔc jɛn ɣöö kɛn cikɛ pëël kä nɛ kɔn. Kä duŋ mi kɛ nɛy ti gɔw mi go̱r kɛn jɛ ɣöö dhɔr rɛy lɔkä bɛ la party a ji̱ kɛɛliw. Dee kɛn ɛ cu control ala wä jɛn ti mɛ dee luaal ɛnä. Dee cu dee kɛ cu naŋ la nɛ kɛn. Na kɛ caap kä jiök kɛ kɛ bia kɛ kɛ yɛn nɛ kɔ. Bia nɛ bɛ support. Ciɛ kumɛ. Ciɛ kumɛ. So ruac mɛ ba lar ji̱ Nyawalwal ɣöö ɛ riɛn mi gɔaa. Mi cɔl kɔn ɛ ciɛ man kɔn. Ca kui̱ny ni jɛ ɣöö nɛ diaal ɛ kɔn tin la̱t. Dee kɛ biɛt. Lakin nɛy ti ŋuan ɛ kɛn mi pen kɛ ɣöö bikɛ jɔɔy. Tekɛ kɛ gɛm kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛ kɔn ɛ ti lätni. Tekɛ kɛ gɛm kɛ kɛ. Kä nɔmɔ cɛ cieŋ cɛ bi peace. Ɛ cieŋ nan cɛ bi peace. An mi tëëkɛ mi lo̱wi. Thilɛ mi lo̱wi. Ci kään thilɛ mi lo̱wi. Koth mi ji̱ ram mi te lɔcdu tëëkɛ jiath. Thilɛ mi dee bäli gaat ti kɔn a mam thɛr jiɛn. Ti di ŋi lär kɛ kui̱diɛn. Ɛ riɛn mi gɔaa puc nɔmɔ wec ci lɔw ci kɛ la riɛt ɛmɔ. Ti ti kɛ kɛn kɔn in bek kɛ ŋäraar plan in nhiam. Ji̱ ram mi nan a pay ben. Ɛ plan ti kɔn in ca plan ɛ kɛn tin ba tɛr ko̱r in täämɛ. Ko̱r ja tin kɛn ɛmɔ. Ja tin rɛy lɔkä kɛn ɛmɔ. Plan ca plan ɛ kɛn ɛ jɛn nan ɛ cɛ lar yɛ. Bi lo̱c kä video ba den bi wä nyɔk kɛ mɛ liŋ jɛ. Plan ɣöö luɔyɛ ni nyimaar inyɛ da̱a̱k. Wä nyan yɔw ci lɔcdä tɛth kɛ ji̱n ci bä raar. Ti kɔn la di kɛn la lat kɛ leader. Ɛ jɛn ran jɛn, ɛ jɛn ta̱a̱ ram mi guur leader mi nan. Ɛ ji̱n leader mi gɔaa. But mi ci ku bä raar ɛ tämɛ kɛ cuŋ kɛɛl kɛ ca puk kɛ ji̱n kuɔr Jinub Sudan. Ri ni thok du kum mi jiɛn dɛ ɣɔw. Ku ruac kɛ bak. Ruac ni jɔc. Biɛ lar kɛ including our dad. Ncä lar ji̱. Biɛ lar kɛ jɔc wä yɛn cia fail. Thilɛ kɔn gat lɔkä mi lo̱k kɔn kɛn diaal ti diaal kɔn i̱ fail. Thilɛ gat kä Wurwur mi lo̱k kɔn. Thilɛ gat kä Akɔ mi lo̱k kɔn. Thilɛ gat kä Nyirol mi lo̱k kɔn. Kɛn diaal kɛ failures. Cikɛ fail. An ku thok du riet party du. Jiön ɛ ji̱n party mi jiääk. Jiön ɛ ji̱n party mi jiääk. A kuɔth marä te kɛɛl kɛ ji̱ bɛ gua̱a̱n ti thi̱n. A ji̱ kuɛ protect. Kuɔth mi näk na kä Jinub Sudan ɛ lat thukä. Mi ci bä raar la wä lat i̱ thuɔ̱k. Jɛn ɛ juɔc ŋa kut gaan kä. Mɛ yɛ rɔɔdɛ jiɛn la wä lat i̱ thuɔ̱k. Kan nhɔŋ ama kuɛ luɛth kɛn ɛ wur mi cɔal a kuɔth marä ji̱ gak gua̱a̱n ti thi̱n. Bɛ ji̱ gak. But mi wi̱i̱ ruac ji̱. Ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö kɛ diaal i̱ pel ma gua̱n kɔn. Thank you so much, guys. Cä i̱ ciɛ cä ŋɛ̈dan ɣöö mi ci ko̱r cɛ ben piny bi na ben kä politic. And politic, na moc ji̱ kɛ ruac ca̱r mi di̱i̱t. Cɛ jɛ. Mi ci wee linyɛ ni kɛn ti kɔn ti rɛy politic. Ɛ ci kuɔ ku lat ni kɛ. La cap la ga̱a̱yɛ. Cɛ jɛ. Politic ɛ jɛn ɛ nä kɔn. Ɛmɛ wanɛ politic wä ŋi̱i̱c ciek ɛmɛ cɛ lar kɔn inyɛ da̱k. Mi wanɛ politic wä ŋi̱i̱c. Kä bi politician ŋa̱c bä wä cä ca bä wä puɔth kɛ buɔ̱m bi lia̱a̱ bɛ ŋuɔk kä ji̱ nɔ. But kam nɛn la kɛn a go̱r ba ca puɔth kɛ buɔ̱m kɛ wä bi ŋa̱c ŋa̱c kɛ wä te te da duɔ̱ɔ̱r. Ŋot i̱ thiel lia̱a̱ dan kɛn ŋuɔk. A kuoth mal te kɛɛl yɛn nɛɛr yɛn diaal päär nɛy diaal ta̱a̱ nɛɛm te gua̱a̱th ɛmɔ. Ba yɛn diaal kɛɛl ɛ päär kuoth mal te kɛɛl bä rɔɔdä ku ga̱a̱r raar.